Ko o bereka ka lerato a ko o bereke ka gore ke tlile mmerekong ga ke bereke ka gore ke tlile mmerekong ge ke le mo ke bereka ka lerato kore ke enjoya ntho e ke e dira mo ka nako ye ye e ileng ya re e dutše e lebeletše metse maphelo a batho ya bona gabotse gore batho ba hlaka mo lefaseng ka baka la go hloka tšhelete batho ba jwa ba hloka ditšhelete tša go hlehla le mo ba nyaka thusong batho ba hlakela ke mathata a maphelong ba hloka tšhelete ya go hlehla le mo gore ba hwetše tharollo tša mathata a bona gabotse gore badimo ba tlo utša baroka modimo ya dutšeng magodimong a tekana gore e tla ba moithaopi wa go thuša batho ba gore le ba ba reng ga re ne tšhelete ya go ya kae e fela ba be le monyetla wa go phela jwale ka batho ka moka ke ka baka le o kwang lenanego la pitšeng tše kgolo batho ba etla mo ge ba fitla ba bolela mathata a bona ba hwetša ditharollo ba eya ga matlala a ramošebo ba eya go phetha ditaelo mahala ba etswa go tliwa metseng ya bona ba berekelwa metse ya bona mahala o mongwe o go dula a tipotšiša gore o nagana gore o tlo ikgona go fitlha kae nkore ke e arabe go ya ka nna le kwešišo ya ka ke gore go fitla mo badimo ba gabo kapa modimo wo a mo fileng maatla a go dira se a re ngwana ka go lokile o tlo ikgona go fitlha gona fao ebile re swanetše re no dula re tseba gore ga se batho ka moka ga bona ba ba ka thabelang boithaupo bo ba gage ba bangwe ba sa tšwela pele go swaswalatša ba bangwe ba sa tšwela pele go kodutla mola lefase le re pelang go lona ba ba hweditšeng thušo go tšwa lenanegong le la pitšeng tše kgolo ba sa ntšha le tšhelete ba tšwela pele ba reta gomme re swantse re no dula re tseba gore ditheto ga di ne lebelo go swana le maroga le dikodutlo le dinyenyefatšo di na le lebelo kudu ebile di jwalega ka lebelo la mmutla e fela ditheto di sepela gannyane jwale ka leobu jwale le wena ge e ka ba kowe o leng gona gone jwale o motho wo e leng gore o direla setšhaba tše botse ngwanešo o seke wa moya o iša ke dipolelo tša batho lenyelo la gago le le go file maatla a go thuša batho ka sewe dula o lefa maatla o lethegile o seke wa le nyamiša dipolelo tša batho tše mpe tše di gogobiša go seriti sa motho di wiša go seriti sa motho di kitima ka lebelo ebile di tuma ka pela ka baka la gore batho ke tše re nyakang go dikwa e fela ge ba ka re a moketekete wa tsa odi ya gabotse o e swere taba gona e felela gona mo jwale le gona ko wa se ko ke beng ke ya gona ke be ke no be ke fetiša molaetša gore lenanego le la pitšeng tše kgolo le thuša batho ba bantšhi kudu le ge e le gore go ne le ba e leng gore ge le tsena ba selekega ba tenega mara se ke se ratang ka bona batho bawe ga ba kgone go tima di-radio go ra gore ka pelong tša bona ba tseba gore mo re diantwe botse e fela go ne moya o mongwe ka mogare ga kgopolo tša bona wa Satan o no fetše o tshelaganya a ke tše sebaka se moroka ke go tamiše ngwanešo ke go amogele ka gare ga lenanego la pitšeng tše kgolo le kgono la bone le botse la di-23 tša October 2025 nke o tamiše motheeletši kua gae o tamiše le balli ba rena ebile o be o ba amogele prof a ke go leboge malome ka kapa ke lebogele mantšu a gago ke leboga kudu magagešo ke a letamiša magoši a gabo rena
baetapele ka go fapana re a letamiša batheeletši ba ba theeletšago motse community radio station re a letamiša bathekgi le balatedi ba lenanego le lapitšeng tše kgolo ga mmogo le mananego re a batamiša ka dikgokaganyong tša leago thekgo ye le re fago yona ka mehla le ka matšatši magagešo le re bogelang ka tšhalete seng nto go bapala magagešo re a le leboga ebile re re ntle le lena ga re selo le re thekga ka mehla le ka matšatši ke a letamiša magagešo le kae batswadi nna re gona le fihlile ka gae ke fela ke bolela polelong o malome ka kapa ge ke ne ke nnoši ke re ga botse lenanego le molala thomang banna nka ba ke berekišitše bokae pelo ngwe e re o seke wa bala gobane mo o tswa go e sala gausi kgole o sa ya monna modimo tlogela go bala tšeo wena tšwela pele o thuše bao ba thušegang ba ba thušegang ke a ba leboga ba ba pallang ko go ka thušega magagešo a ba boe ba phethe go fitlhelela ba thušega nanego le gore batho ba ka re ge ba rapela ba le rapediša nke ba bone maatla le bohlale bo modimo wa borileng godimo ga lenanego le go swanetše go be le bao e lego gore le a ba kgwatha ene morero wa bona ga ba nyake go bona ge le ka ba le tšwelopele nanego le ke la go phološa batho mo go re iwang to e botse go ka se rate batho ka moka jwale magagešo le rena gore re tle fa gore di bolela nnete a re khutše fela re no makala gore matla re a tšea ka ya gore ka mehla ge ba re go iwa lenanegong o sekebebe wa tsoga ebile o lofile le tšhelete ya go lata batho o no makala modimo wa go file yona gore tsa mo tšea bana ba lebaka o tubatšiše mo ba fole jwale magagešo mo le tlile go fola le tlile go kry-a tharollo kudu magagešo le duleng ditabeng tše di le tshwenyang kudu tše e lego gore di di tšere gae di le tlišitše mo lenanegong then le tlo kgona go kry-a bophelo bo le bonyakang dillo di tseba ke lena nna le malome ka kapa re tlile fa go thietša se lena le llang ka sona and then re nyake tsela ya gore le ka fola ka mokgwa mohutamang le ka dumediša malome ka kapa o tla le bapalla melao ya kgašo malome ka kapa ke duma gore o ba tsebiše le ela ya gore magagešo taba ya metsi ka mo a nyakege goba dijo ga di nyakege ge o te kwa o ka re mo gongwe o a bolela o no ba o ka re wa thibana goba o swere ke lenyora re tlo no go emiša ganyane wa ka molantle ba go riela metsi wa nwa wa boa ra tšwela pele ka ditaba ba fe melao ya kgašo malome ka kapa ge ba fetša go dumediša re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 ifm re a leboga baagagešo re a le amogela ebile re a letamiša re kgopela re difounu di beng silent wa gešo sa bobedi re se ke ra bitša maina a dikereke dingaka le baprofeta ka maina mo moyeng re se ke ra bitša maina a batho ba e seng ba gabo rena mo moyeng se sengwe gape ba gešo a re hlompheng polelo re apešeng polelo ka mokgwa re ka kgonago ka gona ka baka la gore mahlapa kapa mantšu ao a tlogago a lomela ka gare ga tsebe ya motheeletši ga se leleme la sealemoya sewe gomme re tlo go kgopela gore jwale ka ge sealemoya sa rena se theeletša ke batho ba bagolo le ba bannyane lentšu le lengwe le lengwe le le tšwang ka mogare ga radio ge le fihla kua tsebeng ya o a theeleditšeng nke le duleng ga botse lentšu le seke la lomela ka gare ga tsebe ya motho se sengwe gape ga re tsenane ka ganong se sengwe ge o nyaka go bolela o emiša letsogo ke moka re tlo go fa sebaka sa gore o bolele se sengwe gape re kgopela gore batho ba arabe dipotšišo tše ba di botšišwago sekwa kry-a re go botšiša potšišo wena o nyaka gore hlalosetša ge e ka ba o nyaka go hlalosa thoma ka go araba pele ke moka o tlo o hlalose ka morago sa mafelelo re kgopela hlomphano ka fa se sengwe nnete fela godimo ga tafola nnete e ka be e baba a itšwelele e ka be e ješa dihlong ga itšwelele e ka be e segiša ga itšwelele batho ba tla bolela nakonyana e fela wena wa phela lebaka
jwale ka gore yalo ke tlo bapala setsopolwa fa ge ke tlabe ke bapala setsopolwa se ge o ka kwa se gomotse mma gore na ka fawe ke moka o nape o tiedille o dule godimo ga ditaba o seke wa pota-pota seolo. Maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se. Motse Community Radio Station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši. Aga Azishe. Ke a dumediša mo pitšeng tše kgolo, ke dumediša ntate Moremi, malome ka Kapa, thobela mama. ba dirišane ka lena. Ke a bolelago ke Rangwato Mokwana, ke tšwa lefaseng la Manapiane. Lerapong 0459 tšwela pele mmagorena. Re tlile mo pitšeng tše kgolo, tlo kgopela thušo. Ga re ne boroko ka gae, ga re robale. Yeah. Sa mathomo ke no ithoma mathomo no ke kgone go tlana yo gabotse. Ka 2016 ke robaletše ke moruti aka wa mathomo, yena o ba jwitše mara ba sa a hlakantšitše ke le tla ntshwarela re sepedi se a ke se kgone gabotse ke a theta nna. A gone bothata. O robetše ka 2016 o ba jwitše yena and a hlakantšitše le malwetše a batho a robala wa ra mophutha ba sa be le bothata ra tšwela pele ka bophelo. Nako e ntše eya mo gae jwale re thomo felela ke dijo, re bona dijo di a fela and mola ke tseba gore a ke reke le dijo so di fetša kgwedi, dijo tšela di sa fetša kgwedi bile kgwetše ke lwa le bana ke re gante le apea jwang matšatši a leasile. Bana ba re awa mama re hlwa re apea gona ka moko re tlwaetšewa re senye dijo. Awa gone taba and ka mo gae re a boifa kudu go thomile nna ke boifa le ka ke ya ka mo le ka mo kudu bana ba ile sekolong a ke tsena ka mo ntlong ke na le tšhogo ka re go na ntho e ke tlo go e bona e tšhošago. Awa gone taba jwale ka re a re emeleleng re bone re ye go bongaka Tsuku re o kwa gore dijo tše di fetša keng re di ja le bomang. Ka nnete a ra tloga re ya go bongaka Tsuku, ga re fihla go bona ba di tšholla, ga ba di tšholla mola wa re botša le ena gore le tlile ka baka la ngwana o robetše ra thobela and a robetše le makatša le ke dijo kwa gae ke re gota ka mokgo ke ntho e re tlišitšego mo. Jwale ka ga re botša ngaka Tsuku gore ngwane o le mo robadišitše na, ka re aowa a ra mo robadiša. Ka re botša re dijo tše di tšea ke yena gona kwa ba mo tšerego ba mošomišago ba ke bona ba merelago ba re tsamaya o tšea dijo ga geno o tlo ja dijo tša mang. Awa gone taba ngaka Tsuku ka re botša gore le reye gore le mo robadiše, ka ra le ka se mo robadiše le tlo mmona ka mahlo ka mo gae. Awa gone taba ra tloga ra boela gae, ga re fihla gae bophelo bo tšwela pele jwale re za mo hlakantša mola gore re mo robadiše dilo a di hlakane ka pela. Awa mara ra hlakantša kwa fihla mo re kgone go hlakantša ra boela gape go ngaka Tsuku a tle a re robadišitše ngwana. Awa ka nnete ngaka Tsuku a tla gae a robadiša ngwana a lokiša le mo gae. Awa ka sa bile le bothata ka moraga moa wa ga ba kaone ra phela bokaone le dijo tšela a di sa fela ka mokgola be di fela. Bophelo bo tšwela pele gona ka mokgwa. Jwale wa re tšatši le lengwe re sa robetše ka mo kitchen a sa tswa re mo robadiša ngwanong ka more ya ka ikgause le ka mo kitchen a ka ebja gabotseng ka more ya ka ikgause le ka mo kitchen re ile ra kwa le mati bošego gare ga bošego le tswalela ga bohloko and le mati le ke la lesenke ke le mati la lesenke la ka mo kitchen. Jwale ke lebelela nako mola ke hwetše le 12 ya bošego mo kana wa gone taba mati le a le tswale ra a re tlogele re tla tsoga foga re bone gore le mati le re le jwang. Awa gone taba foga re tsoga re kry-a mati le la le kobekile ka bohloko go laetša gore motho a ba tsene nako e sa tšere mo robadiša. Wa mara re mo robadiša kwa ba kaone le dijo tšela tsa sa fela ka mokgowe bophelo ba tšwela pele.
ga wa raya mengwaganyana wa go sena bothata mara bothata ba tla ba boa ba thoma jalo ga re ne boroko mo ga ya re robale maribiši bo mankgakanyana mešito dinkatse kore ga re robale bošego le re le sa dutse nako ngwe le dutse ka montle le tha le thoma le tsena ka bo ma-8 ka bo ma-9 mathata a thoma jalo go thoma lona le ribiši le fofela mo godimo ga ngako wa lekwa le ka le sepela mo godimo ga ngako le ya ka mo le ka mo mošito ande go tloga mo jale ntse ya ra kwa gore le ribiši le a le nnoši nne go ne le ntho e le tsamayago le yone ntho e a imela ine weight ga e tsamaya mo masenkeng go tse ebile re tšhogile re re ntho e ka re tlo wela ka mo gare ka mokgo e imela go masenke e tlo wela ka mo gare ga wa go netaba gona moo mešito ke mešito bo mankgakanyana ke bo mankgakanyana nako ngwe le re le sa dutse ka montle le sa itišitše mo setupong mo mankgakanyana šima mo tlase ka masenke mo tekoteng bošego le frogo gape re sa dutša ke re kwana le o itiša mo setupong gape re swara ditaba gore ba thaeša taba tše re di bolela ko ga re tsebe šatši le lengwe yena kgarebe wa ka o a re mama ka bo ma-9 a re mama e mankgakanyane šo gona mo re gausi re dutšego gore o no bona gore ntho e thaeditše ditaba ga re o bona mola jale a re kgone o tia gabotse mo tlase ga dikota jale gore a re birišene metse ka ketlela ra biriša metse mola bele re tšhela le pherefile mola re ra o tšhela mola wa tšhaba re o hwetša gabotse le mara ganyane o kwela kwa ka o ja o tšhaba mola a wa bone taba ande ba re botša ntho e iteo ba re ka mo gae ba ngathile santa ande ba boa ba o ngatha le ya ka mabitleng ba re berekile ka yona gore go se ka berekega selo mo gae dilo di emetse ande ka nnete dilo di eme ga gona ntho e lokago ga gone ntho e lokago ke motho a go dipereka ke ka diseile le go roka mara gone jale a gona ntho e berekegago dikoloi di eme mola gae re a lokiša ga o reka e tshipi e a thogega re a reka gape re a fakela aowa no pararabarare di tlogele ne re tlo fetša di re go baditše re tlogele koloi tša bone taba ga e le ditina re foromile mara gore re tšwele pele ka go aga ga go kgonege o reka ga gone ntho e lokago kwa gae ga e gona le ka teo kwa boa gape kwa ba le dinonyana re ile gona mo go ngaka tsoko kwa ba le dinonyana re botša gore go ne nonyana di sepelago mola gae wa ra dumela mare lona sa tswe re di bona nonyane tšela re kwana re go di tiša mo setupong nonyane ewe e lahla ya mathomo e le ka maabane ka bo ma-8 re dutše mo setupong re kwana re iketiša le mogala le setlokolana sa ka ke dutše le sona sa 13 years ga re dutše mo setupong nonyane še ya fihle ya go lekana le spekwa pha mo pele ga rena e hubetse mahlo a mahubedu ka re ke madi e no ema mo pele ga rena ebile o setlokolana sa ka ke ga tšhaba ka lebelo a tsena ka montlong a tlhaba mogoši rena re dutše mo e sa eme mo pele ga rena e fofi re lebeletše be ke dutše mo fase ka sekela mo fase ke re ke topa seta ke tlo itea seta e be tšhaba gape ka moswane ka tšatši le latelago ya boa ka yona nako e la 8 ka maabane ka nako ya boswane e re ya gona ka mokgo mo pele ga rena le gona ka sa ka gape ke e tšhaba le la boraro ka ra aowa jale ka tšea sampoko ka dula le sona mo ka ga re tlo tšhaba yona re bale go dula mo re tšhaba yona nyane re tlo tšhabela kae ka nnete tšatši le wa senge bonale gore e bone sona sampoko e bone gore go diragang ya sahle sa boa awa bophelo bo tswela pele ga gone taba and ga re ile le mo ngaka tsoko le ba profiti ka ba re botša wa re nna ka re ke a ba palela ka re dilo tše ntšhi mola ga e di bona ke nna ntho engwe le engwe ka ntšhi ya e reeka e bona ke nna jale batle ba re nna ka re ke a ba palela ba nyako ntea ka legadima and ba tshwanetse ba bolae nna pele go tle ba bolae ba bangwe ande ba nyako bona go etswa lepokisi mola gae ba pise and le dilo tše di bolae go bongaka tsoko le rena ka re robetše re a di bontšhiwe o bo bontšhiwe le gore ke bomang re se ka ba bolela ka maina wa ba bona batho ba leka ba gaša mo gae bošego wa ba bona gore ke bomang ga wa gone taba le mokgalabe le yena ke tsebe nka bolela tša gage na go ka yena mogala o gona mara ke motho a palelago go ya le ka bolela mo le yena re ke tle ke bolele tša gage le yena ke motho a palelwago ke maoto
kudu ke leoto mo go yena leoto le e motho e mogolo yena re gane ke motho e mogolo mara leoto le la gage le a pala and gore go kitima pain e nngwe o ka se tsebe gore ke e jwang kitima o tloga kwa o fihla mo thekeng ya le mmilo ka moka jwale ga a tsebe ga re ya mo bathong le gona ba bolela ba re ka mo gae o epetse selo re ka go thuša mara mo gae go epetse dilo re ka go thuša mara go no swana go swantse go tloše dilo tse di epetšego mo gae and ka nnete wa bona gore mo gae go na le se se epetšego le rena re a bona memele a rena a go ga botsene le dinyama re ne dinyama kore ga o tsebe gore go diregang nne le tšhelete ba e tšere ba re e berekilwe ka mokgwa ba e bereke re se ka tsoka re na le selo jale ga re tsebe jale rena re tlile mo pitšeng tše kgolo ke tsebitše ke di lebetšego lena le tlang kgopotša tlile mo pitšeng tše kgolo re tlo kgopela thušo ka re bone batho ba bantši ba tlile ka mo ba thušeka and go bile go boima gore re fihle ka mono bere ke boima ka kudu rena re leboga re kgone lo fihla mo ga go swantse re bolele bile go be go bolelana ba palelwa ba sa kgone kore le nne ke le ka rapela thapelo nngwe kore ke tle ke kgone go bolela le nne ke rapetse ka kudu jwale re kgopela thušo mo bontate Moremi a re thuše a re ne boroko a re robale gore bošego ino ba tsona tšeo a re robale le matlapa a fošiwa le disanta so a tseba gore molato ke eng le lehono froga ke tsoga ke swela ka re motho a go tsoga frogonyana ga ke swela re bona maoto ebile maoto a mabedi mara menwane e mene e megolo a go bone gore leoto le thoma ka le fela ka no bona menwane mara wa bona gore ke selo se gatile le kgono le froga mo tlasa mehlare ya memengo ebile mehlare re itseneretše be re e rema le kgono froga re re selo se nang se dula gona mo mehlareng se a utama mo mehlareng ga go ne ntho e lokago ka gore kwa lokiša ka mo go senyeka ka mo jwa le re no dula jala re tsebe re tlo kgopela thušo ntate Moremi re thuše ka re kwa gae gona ga gone bophelo le ka nyane ka re ke fela mo ke sa tsebe ona tše ke di lebetšego aga re a leboga lekwagetše mma go rena ke bana ba gago ba wola ke wa ka wo mo gare ke setlogolwane setlogolwana jwale ka ge o tlile lekoko mo o be o mo theeleditše ge a bolela tše dingwe mohlho mongwe tšatše a di boletšeng ke tše o di tsebang mohlho mongwe tšatše a di boletšeng ga a di bea gabotse goba mohlho mongwe go ne le tše e leng gore o a di tseba ga kgona go tsena go tšona o ka tšea lekopelwana le ngwanešo ke moka wa tsena wa gata mo e leng gore tše dintša tšona mohlomong ga a di bea gabotse kapa o di lebetše goba go ne le tše wena o di tsebang tše bona ba sa di tsebeng goba mohlomong le bophelong ba gago as individual go ne le se o itemogelelang sona o ka hlokang gore Professor Moremi a ka go thuša godimo ga sona tia dille thobela ka gašong ka moka ke a le dumediša ntate ka kapa le ntate Moremi le batheeletši kwa gae wa bolela mo ke Molebogeng Mokwana a wa tše a di boletšeng ka moka tsona ke tše e le gore di a diragala ka kwa gae ka moka ga tsona nna le nna ke bolela tše e le goreng ke a di experience mo bophelong ba ka nna le nna ke ne bothata since ke le soki le nna ka mokgwa ke ithweleng ke le mmeleng ka gona ke ile ka tswa a ke tswa so ba mpotša gore a ke belega mo ke tlo belega ngwana mara nna o ne possibility gore ke fete so ka dira ka tsamaya gape le gona ba mpotša the same thing ba mpotša ntho e one le gape le gona ke tshwenya ke boroko like motho mongwe like gantši boroko bo bonsokodiša gantši ke le mmerekong soki like ke notlela ke boroko gore go le busy go berekwa nna ke notlela ke boroko ka robala and le gona ke ne bothata ba gore ge ke robetše so ke lora masia and masia gona ga gabotse like o kry-a lesea la gona gore like le ne maledu le lengwe le le mokhutwana like nka re le albino or jwang le bile nyanya matswele so ke ne ba ke sa tsebe gore e ka ba tšeo e le gore di samaelana le botokološi go ba jwang na mara go tla yona street mo go nna tsa nka yatla ke no lora dilo tše
tse e le goreng a di gabotse like masea so a mohuta so gape le se e le goreng ke a experience ke gore like ke bona le gore ke le toropong so ga ke fitlha toropong ke a hlakahlakana ko gore ga ke hlakahlakana so ko gore nkare le gona nkare nka wa so or go ne le something nkare sa nkimela so like le gona ke tsamaya so nkare gone dilo mo sefatlhegong sa ka di a ntsamaya nkare dikhunkhhunyane goba eng di a ntsamaya or nako ngwe ke re ke sepela le go mo e le goreng ke tsamaya gona a gone majwang goba goneng mara ke no tanya ke malepu like le ge ke tsamaya mo tseleng ya sekontiri wa bona gore mo a gone gore ba re nka tanya ke bolepu mara bono ntanya left and right and center bolepu ba gona so ya ke mathata ke kopaneng le ona and gape se e le goreng se sa mmakatša gape le ngwanaka ke ne ngwana wa 3 years o monnyane wa mošimane a robale bošego nako ngwe go tša a llaro ka mo teng ya gagwe go a baba and ke le kare ke tšwele bampotša ka ena ba re ngwana a robale bošego and o tshwenya ke something ka mo teng ke no ba ke sa tsebe gore ntho ke eng ka bona gore ya mmabela go tša llara mama ya go a baba ka mo teng so ke no ba ke sa kweše gore ke eng ntho e le goreng ya mmabela ga kudu ka mo teng nako ngwe ebile go tša a sa je nako ngwe dimpatše tša gage di ruruga again se se ntshwenyang gape ke gore like sometimes ha ke gore nako o ra o robetse so or maybe o tswile o ile dingakeng o ile o hlapišiwa maybe o ntšha senyama so o kana wa tsamaya wa hlapišiwa wa tla wa lora ditoro tše di botse maybe o lora gore dilo tša gago di a bulega the following day o lora gape o lora dilo tša nthwela o lora dintlwana tša boitshwela mare o lora ditšhila kore o kgone go bona gore life gago e wetse morago again ya ke dilo tše le gore nna ke a di-experience mo bophelong baka ya re a leboga bušetša kopelwana le ka mo go kgaetšedi ngwanešo ditaba tša kgaetšedi ya ka mo o di kwele ditaba tša mama ka kua o di kwele tše dintša tšona ke tše o di tsebang mohlomongwe tše dintša tše o di tsebang ga ba di bolela gabotse ka mokgwa e leng gore mohlomongwe wena o di tseba ka gona le go di kwešiša ka gona tše dingwe tša tše e leng gore ga ba di bolela wena o a di tseba ebile o itemogela tšona o ka di bolela and then bophelong ba gago jwale ka motho wa phelang ge e ka ba mohlomongwe le wena go ne le se e leng gore o itemogelela sona ka bophelo ba gago o ne o nnoši kapa le tše dingwe tša bophelo ngaka moremišue o tla ba go theeleditše ge o tlabe o e fa polelo ka fawe naba Okay, ke a dumediša ka kgašong tate ka kapa le ntate moremi ka moka le bašomi mmogo ba ka mo kgašong nna ke nna Thandi Mokwana ao ke ba kwele bona ke tšona tšeo di re tshwenyang le yena o wa gešo di mo tshwenyang napile nna tšaka ke ne bothata ba lehlapo like lehlapo la ka le tsamaye gabotse ene le sa sepelang gabotse ke tshwenya le ge ke ya lehlapong ke tshwenya ke di-pain di-period pain di-pain tše sa le di no nthoma sa le ke thomo ya lehlapong ke sa le monnyane until le kgone ke tsamaile ka tsamaya batho ka moka awa a ke kgwetše thušwa ke kgwetše kore a gone thušo ke e kgwetšang go no swana a dintshwere ke kgone tša bo ma 2 days ke sa je ke no tlatša ke loma ke mala then gwa dira gore tšatši le lengwe mama a re ka re ntho e go tshwenyang ba e kgona kwa ga gabo Eastern Cape ba re ke Sloom a re go iše moo yawa le gona ka ba palela ka ya di-docteng ka ya dipetlele ao ba re bona ba bone selo jwale le nna ga ke tsebe gore mo kore šetše ke latlhetše toulo gore na kgwedi nngwe le nngwe santse ke no phela ke ikwa bohloko ene kore ge ke kgone go ya maybe gabedi mo ntshwenyela mo kgweding jwale still gona ke no kwa bohloko le nka tlhwe ke rekile dipilisi ding go no swana ene ka mo le dilo tša ka di sepela gabotse di eme ke motho e leng gore mama ka o bereka ka ntshwenyele ka di-catering go ne tše dingwe le gore o nretša re tše di tla dira ke nna so if ba batho bona ba tla then ke ne di-customernyana mara tšhelete e tla aowa e no feta ke tsebe le gore ke riang ka yone tekano tswa ka no re ke
molong goba kae ke yo reka something na pele tšhelete la itsamaile kore be ke ijale ke ditlhong tša gore ke rileng ka yone ke no gore ke leipaile ntho ya gore e se gone e no tsamaya ka mo le yona ya gore like ke dutse so immediately go sa ke tswa ka mo ntlong e le fro then o ka ba re ke namela ke dilo mo sefatlhegong ka thoma ke a tirinta kore ka re tsona o nana di bolelang dikhunkhhunyane tšeo mo sefatlhegong sentse ke no tithinta segare o ka moo then gwa tla mo e leng gore jwa le bošego ya dire o kry ke sa tlho ke sa kgone go robalene kore ya ntshwenya kore ke dutse then nna ke no tlhole o tirinta ke tse gore bothata ke eng go le o ka re wa tlhapa matlho ba o dirang go no swana ga ke tsebe gore bothata ke eng le o ka re o tswile maybe ke ile go bo re tswile re ile mo di-family o kgone kwa gore like mo o leng kore o ba gabotse o ba fresh o ba gabotse mare ge o bo thoma o tsena ka kwa gae e ba mathata o no lapa ga o be le maatla kore o no tlhoele o robale be ka re wena o nyako o dira selo ka mogae and o kry-ile gore ke dilo tse maybe ba reng ra di gata mo di-gating ore ka mogae mara o ka no tswa fela o ba gabotse wa kgone kore le wena o motho wa phela o no gana fela ge o tsena ka mo jarateng ke nna jaaka ke tsona tseo ya mma gore na o emetše letswago mo lokišetše le kopelano le malefo aa ke tla mo tabeng ya Thandi ya di-pain and ke nnete ngwane o ntshokodišitše teo di le gone jalo ke sepetse ka yena ka be ka re ga Eastern Cape ka re ke a tseba seloma awa ba se bone mara re tšo palelwa re buile and jale ka fihlela ke tabe ngwe mo go yena ka mmotsa ka reng e seng gore mara go na le motho a topilego selo sa gago maybe sa ditšhila sa ka gare ka mokgwa o ke dule ka gona nto a mohuto mana e kgone le nne a wa gone taba ke re tloga jale re ya gape ko bongaka tseo ka re fihla a re botsa re ngwanong ka re ke reetse gae ke re nako e la di-transport e be di se gona ga botse a re ngwane ba tšere kalana ga gage ba tšere ba mmerekile ka yone and ke nako elang ke di komkereetse gae jala ke tsebile go dira ke jeng le ba nthuša gore go dira ke jeng gona moo ka re ba etla bona ba fela ba tlo nthuša ke tlo kry-a ngwano ba fela ba etla ba go fitlhela ewa kalana gage gore a ke sa gopola ga botse gore ke ile nna ka ejea ka epele gore ke bona ba etsele ka re ebile se ka family ba bangwe e le bona ba batho mo gausu jale a ke tsebe ko ile ka dira kang gona mo a ke sa gopola ga botse yena mara ke mo kry-etse ga ya senge ke mo kry-ela sepetlele ntho ya mohuto e ka kgonega ke nnete no mohlatsetša gona mo a bolelago yone ene re sepetse ntate Mremi a mo thuse le ngwana ga nae nako ngwe kosa ke tsona dilo tša gane ngwana ne 30 years gane ngwana nne o ne mengwaga mekae 30 years 30 30 ya o santšane o sa ne maatla o ka kgona batswadi ditaba tša lena wa tseba le di beile go kwagala kudu mma gore na o boletše ka ngwana wa gago wo a ithobaletšeng boroko bo bogolo moya wa gage o ithobalele ka khutšo gore ngwana wo o a berekišiwa o thebotswe ke setloutlwane mo a šomišwago gona ba kgona go mo roma ka gagabo gore a tle a tšeetša go ja ka baka la gore kua ba leng gona o mongwe le o mongwe o ja dijo tša gage motlho mongwe e le tsoga le kry-a dijo maupi ga a laste di-grocery di no fela pele ga nako ka baka la gore le yena jwale ka ngwana ka gae o a tepala mo tabeng ya dijo o boletše gape gore o motho wa go bereka ka matsogo o a roka o a catera o a deka dilo mma gore na ntho ngwe ye o swantšeng o e tsebe ke gore katlego ya motho e ba lerumo pelong tša batho ba bantši ge o e teka-teka mo bophelong go ne le seo se dirang sa go go tšwetša pele bophelong tseba gore o rumotše batho ba bantši kudu o hlola mona ka gare ga batho ba e leng gore ba ka se go rateletše botse ka seo se dirang ba tla no dula ba go lakaletša tše mpe
go bereka ka batho go boima ka baka la gore ba bang ba bona ba tlo no go kolota ba senya ke go go patela ge ba fetša ba dira o kare wena ko wena o leng motho o mobe. Se sengwe gape ke gore go bereka ka batho go boima, ba bangwe ba tlo tla ba berekile ditšhelete tše, wena wa tšea wa beya mola ganeng tšhelete ye ke ya go raka tšhelete tše dingwe tše di swantšeng di tle ka gae. Lapa ge le šetse le fetogile lapa la boralokelo e ba mathata. Lapa le la le dulang ka go lona le rekile goba le thomile fase? re le thomile fase. Mokgalabe le wena le hlabile? Re hlabile. And then lapa le la ba le begile ga botse ba le beetse lefata? And then mokgalabe o tshwenya ke maoto ka mogoko go kweleng. Tshwenya ke le boto wa se. La tseba magagesho bophelo bo boima mo e leng gore motho mongwe le mongwe o swantse a tsebe gore go ne le batho ba ba sa morateng ba mo hloileng. And then ba bangwe ba tlo no go hloya ka pelo, ba bangwe ba tlo no go hloya mo e leng gore ba tlo kgona go tšea tšhelete tša bona ba go yela dingakeng tša go hloka nnete ka baka la gore lefase le le tletse ka dingaka le baporofeta ba e leng gore ga ba rereshe. And dingaka le baporofeta ba bantši ga ba kgone go botša motho gore ntwe o reng ke tle ke go thuse ka yona ga ke e kgone, e kgona ke semammang goba ga ke tsebe motho a e kgonang. Re tšwela pele go tšea ditšhelete tša batho e fela ra palela ke go thuša batho. Ka nako nngwe re kgona go bona ditaba tša batho gabotse ra ba hlalosetša tšona ya ba tša nnete tše ba di tsebang e fela ra palela ke solution. Ga ke tsebe ntate kapa a ke go tsene ka ganong ga nnyane ka mo go mokgalabe le utulela gage a re gane e ka be dilo tša batho mara le tša badimo le gona ka gore e bile ene ke motho a kereke ne ba ka re be ra ema kerekene ka baka la mathata a bana ka bana ba re sokola re ya ka mo le ka mo, and ba mmotša gore yena o tshwantse a be ngaka and a ba tšhabetše ka kerekeng nako emo ka bo tate mogolwage tate mogolwage bile ngaka le kokwage le ngaka and gore a ba ya mo ba yago ba ya ba mo rutile dilo tše ka moka jwale ba tšea gore nako ngwe tlo tla tšea mmereko jwale a ba tšhabetše ka kerekeng Mmagorena jwale a re tsebe jwale gona mowe ke boloi. Lebaka la gore ke re ke boloi, badimo ke batho ba bangwe ba go operata ka tsela ye nngwe. Ge ba nyaka gore o ba direle se se rileng o sa nyake o gana o sa amogele ba bulela dira gore go ra gore ga ba sa kgona go go šireletša ka baka la gore go ra gore wena le bona a le kwane, then tšhireletšong ya bona ba e swara, and then ge ba swara tšhireletšo dira tša tsena, and then ke mola o tlo bonang le hlagela ke mathata too much ebile le gapeletšega gore le swantše le itšwe gore le tsebe gore na bothata ke eng mo. Ke batho ba bantši kudu ba ba tšhabetšeng ka dikerekeng ka baka la go tšhaba pitšo ya thwaso. Batho ba bantši a ke gopole go ne le motho a ileng a no re ga a re phaphara a te kry-a a ne le badimo a be a no tsoga gabotse go sa go se ne bothata aya. Ba bantši kapa a ke no re ba bantši ba ya šetse go le boima ba kwele bohloko. Sesi o mmeleng o lora masea ene ba mmoditše gore ga a tlo belega o tlo tlhokofala. O lora masea masea a go ba le maledu ba monyanya matswele ke tokološi, ene go no re botsiso go no kwa ka re o tsamatsamaya ke matsetse magofanenyana ke seqetho. That is why o tlo te kry-a o šetse o hloile ke batho o sa rate ke batho nto ngwe le ngwe ya gago e no ema. So moroka nna ke nagana gore ke ba kwele gabotse ebile ke tloga ke dumela gore mo lenane go la pitšeng tše kgolo ba tlile lefelong la maleba mo e leng gore ba tlo kgona go hwetša thušo
batho ge ba nyala ba kgona go tseba gore ba ne ditente ka kua gae ba ne mašela ba ne dilo tša go kgabiša le bona ba kgona go hirwa jwale ka ba bangwe se a tlogela go nyanya ke masea go ba le maledi bošego se a šireletšega ga ya go belega a kgona go phela belega ngwana. Ntho nngwe ya mafelelo pele o ka tsena ke gore batho ba bomme a ba tsebe gore ga go ne motho a go ba le manaba jwale ka motho a leng mmeleng ga gona kore ge o te thwala jwale o rumutse batho ba e leng gore ba rwele ba nyaka madi a leng mo go wena, o rumutse baloi, o rumutse batho ba e leng gore ka tlhago ya bona modimo ba timile pele go ba bang ba no duma ka dipelo gore o ka reng ke be e le nna. O rumutse batho ba bantšhi kudu so tseba gore ga go ne motho wa go ba le manaba jwale ka motho a imileng a gona Moroka. A ke go leboge malome ka kapo. A ke thome mo go sesi mo sesi a ke thome ka wena o a iphepela o mo mmeleng dikgwedi di ile e se kgale o tla thušega. Ngwanesho motho ga e phepela batho ba bantši ba mo lebeletše tlhokolosi e bohlale gobane e bona ka gare ga leswiswi ga e bone leseding fela e a tseba gore ge e nyaka mmeleke e swanetše ye go mang. Bana ba bantši ba go bala ba sebe ba belegwa ba go batša ke tšona dilo tša go swana le tše tša bošego. O tšwele o kry-ile dipolelo ba go botša gore ge o ya go thušega go na le kgonagalo ya gore ngwana a be gona wena o fete go ba le sepele ka moka ka matla modimo le badimo ba geno ba tla re thuša o tla thušega o a phela le ngwana a phela. Batho ba bantši ba bapala ka basadi ge ba le mmeleng, batho ba bantši ba itirela boithatelo ge basadi ba le mmeleng gobane batho ba lebeletše gore re ka senape ra kgona go nwa ditaelo goba go hlapa ka ditaelo. Pheta ditaelo ngwanešo lentše go lokwele a go swane le go se wa lekwa wa bona ka mokgwa o šetšeng o kry-a mathatana o sebe ngwana modimo wa fihla mo lefaseng le mohlang ngwana a belego o mo phethele ditaelo e sa le monnyane. Moleko o gona bantloi ba gona ba go biela mapheko ba gona tlhokomela metsamao ya gago e thoma go e fokotša gomme o dule ka gare ga lapa o phethe ditaelo o šireletše ngwana. Ngwano ga a šala e ba le manaba so o tsebe gore modimo o šetše a tseba gore ngwana o a tlang a se ngwana fela ngwana o na le maatla segolo thata go ka bona dira dithaketa moimana ke lebaka la gore ngwana o mothoki a mo swere neo ka mogare ene jwale ba e baka e sebe ya fihla jwale ke tlo go riela ditaelo ke tlo go thuša medimo ya gabo rena e tla re thuša ngwanešo o fenye manaba fela ge mosadi a le seemong sa go swana le se o fokotša mesepelo o fokotša metsamao ya gage a dula mo go tea pheta ditaelo tša gage. Treatment ya kliniki e gona le ya geno ya segageno e gona thiba manaba ka mo le ka mo gore ngwana a kgone go šireletšega be gabotse. Malobanyana be re na le sesi mo a bolela polelo a re ga a fetša go belega bana ga ba re 3 months ba hlokofala. Batho ba bantsho re a lebala gore ntwa ya rena a se lehloyo fela batho ka dihlare ba foša ga ba bapale so re tlo go šireletša le mohlang ngwano a fihlile le yena re tla mo šireletša ya mathomo ke go šireletša letšatši leo yang go thušega ka lona
gore go tsena ka gare ga dipetlele ore batho ba go thuša ka kua ge ba go bona ba go bone ba kgone go thuša ga botse nako nngwe motho o kgona go bolela gore ge ke tsena ka sepetlele batho ga ba mpone ba ntšeatšea a se thato ya batho ba ke lebaka la phoofolo o sepelang le yona ka lebaka la gore re motho le seke la mo thuša motsogele maatla a ba feleletšang ala ka mogare ga pleke a leng ka gare ga yona tsela tša gago tša go ya go thuša ga di tlo ba boima fela o di tsebe gobane ka semoya šetše ba go boditše then ke go šetše fela gore re phethe ka thata dilo tša gago di loke di be gabotse ke nyaka go ya mola go mama o hlokofaletše ke ngwana ka 2016 ngwana ba boletše gore go bile bolwetše o bona mo bophelong mama ke fela ke re modimo ga amogele lehu la ngwana gobane o nna ke morapelang wa phediša o a fodiša ga a tšea o tla tšea mokgekolo kapa mokgalabo o le yena a šetšeng a re tša lefase di ntapišitše modimo nkhutšiše ke šutelele ba bangwe ge ngwana a no tsamaya tshwanetse gore motswadi re eme ka maoto ke be ke sa fa batho ba bangwe le kgono maele ba lla ka taba ya cancer ba re ga ba tsebe gore e tswa kae moga ga bo bona e ba sa tletše ka re bolwetši bo a makatša matšatšing a bolekgono gobane ge bo tsene motho ebile bo a fetša ka yena a re bohlalefeleng nke re be le ponelo pele re swanetše gore re le mangaka re research ka bolwetši bo ka lebaka la gore batho ba bantši ba borena ba sa tlo fela gobane ga o ka bona o swere ke bolwetši bo sepetlele ba reng o stage 4 a re sa kgona ka wena re no go lebelela ra bona gore re ka dirang a go sane se re ka go fang go ra gore yeo ke tšhupetšo ya go bontšha gore re le batho ba o ile go gore re thuša batho re lekeng go nyaka go tseba ka tše dingwe tša dihlare tše di ka thušang batho ba go swana le bao ka lebaka la gore motho o ka se mo lebelele a jega a bola so mo lebeletše le go bakgo go jalo bana ge ba robetše ke lena le phelang le ka lwelang gore moya wa bona o fihle go magaga bo bona o šireletšegile ntle le gore batho ba o tšee ba bapale ka ona o tsenetše mma gorena o tšwa kgole o fihlile nageng ye o fihla ka tše botse o fihla ka kgopolo ya kgwebo a se batho ka moka ba ka ratang go bona kgwebo ya gago ba ka ya lenyalong ba bona mo re ileng go le mo go botse fela ba di dula tulo tše ebile ba be ba jela gona mo go tafola tše fela ka mo pelong tša bona ga go bjalo a go swane le meaparo ye ba e apereng e le go ye mebotse ye e bontšhang gore ba tlile lenyalong moaparo o a bontšha le mmele ka ge e le gore ba tlabe ba o fakile di-makeup gore ba tlile monyanyeng mara pelo e ya gana e re wena ga botse ga o nyakege mo so ge o rana kgwebo o swanetše o phethe ditaelo gobane batho ba bantši ba beng ba rana dikgwebo ba wele motho ga a tšee nako go wa mama o iša ke taba ya gore ba go leke ka tšhelete motho moso ga a tswafe gore o mo riele nto botse gomme a go leboge ka moleko go leboga motho ka moleko ko go leboga motho ka tšhelete ye o e berekileng gomme motho a go rietše nto botse wena o mofe ntho e leng gore ke ya go mo gobatša advice ya ka go batho ba di-business e re ga o ne kgwebo o botse motho o re ke kgopela gore tšhelete o e romele kua bankeng ka lebaka la gore ke nyaka go lokiša mabaka kua le kua ke tswa ke patela bale le bale taba ya go tšea tšhelete ka letsogo e go baditše batho ba bantši ditaelo di gona tše e leng gore nka go fa tša go tlola matsogo gore go amogela tšhelete e seke ya go gobatša ge o ka lebala go tlola go tlo diragang ka wena gore o šireletšege ga e ye bankeng wena re go bereke gore tše dintši ba go nyakang ka tšona ba palle ko go ka go kry-a lapa la gago le na le thokolosi mama go bontšha gore lapa la gago le na le thokolosi re le bona ge re letla mo o tlhokofalela ke bana dikoloi di a robega go na le koloi tše dingwe di tseba mafelelo a kgwedi ge motho a iya go swara tšhelete di ka go tlogela
o sene mmereko tšatši le o kry-ya mmereko ya kgotlalela ya mmerekong mara ge e boa e bone e kwa gore bale o e swere tšhelete ya robega mo tseleng ene phatsi ya gona wa kry-a e lekana le tšhelete la utswang go e bereka go jalo tate Moremi. ya so yeo re e bitša thokolosi e roba e lebeletše gore o tlo ya go tšea yona le o e bereketšeng wa lokiša koloi so ke thokolosi eo mao swanetše gore koloi tšeo di berekiwe thokolosi eo e rakiwe ka gae thokolosi eo e ntšhiwe gomme e bušetšwe morago go mong wa yona mokgalabe wa go ba jwetša le lla ka sedimo le lla ka taba boloi lapa ga le dule molaleng lapa la monna le mosadi le ya begiwa gomme go le begiwa ge re ba le bothata re ya go llela go medimo ya borena gore ba lelapa le la le re fa bothata o nyetswe go fellela wena lenyalo le tlogile gona kua o tswa Transkei gore kae Eastern Cape le tla mo then ge le fihla mo le begile motse wa lena o ka gare ga mathata gone jwale o ile wa tekry-a o ria jwala o botja medimo wa geno le ya bogadi ba gago gore le mpolaiša tlang jwala ke a bo dira ntate Moremi ko phasa gone re ya go dira le ya phasa ka kudu alright ge o phasa o sa arabiwe go na le mo e leng gore go na le phoso gona tsamaya le o checka gore le bitla le phasang go lona le na le dikarabo na nako nngwe le phasa mabitleng a e leng gore batho ba family ba tswa go tšea medimo e kua ba e beile metseng ya bona wena o no bolaya ko go iša jwala kua mara ga o kry-e dikarabo o bona ge o ka bona o rapela 5 days o sa arabiwe o swanetse o thome o tenyake o ka se botse modimo ntho e tee ga 5 a se go arabe o ka se botse badimo ba geno ntho e tee ga 5 ba se go arabe o swanetse gore mamage o re ntate Malefa go arabe malome ka kapa go arabe malome Makua go arabe o se ka nyaka gore o phase o se ke wa arabiwa nyakišiša o tsebe gore why medimo ya gabo le na e sa le arabe business mama ya berekwa e se taba ya gore ke re o rwale no motho re mmereka ka taelo tša kgwebo gore ge a dutše go se ka ba le nthwe e mo tshwenyang kgopolong ya gage ge go etla megopolo e mebotse ya go godiša kgwebo ya gage motho o wa tepereka gore batho ge ba dutše ba re mara ke a nyala kgopolong tša bona go tle gore o mme a ka le thuša ka gore a tle a le direle deko wa ikwešiša re go berekela gore batho ba se ka go lebala and then motho o wa berekwa gape gore kgwebo ya gage e be le tšwelopele and then kgwebo ka bo yona kgwebo mama e ka mokgwa mongwe that's why nna nako ntši ke fela ke re ge o rana kgwebo o se ke wa tšea nako e telele o sa phethe ka lebaka la gore o gopole gore lena batho ba dideko le ba bantši nageng ye tee go kgona go kry-a le batho ba 5 or 6 or 7 nako nngwe 10 then motho ga a nyala o santse a kgethe o moteng o ka se kgethe wa ka mo o mongwe ya go kgetha wa ka mo e le ge o re o leka go balansa gore batho ba je ka mokana ga bona motho o moteng ge e le gore o winne gore ke ya go berekela ba ga Malefo go ra gore ke yena a nnoši o berekela ba ga Malefo mola e le gore lenyalo le tla ka morago ga nako e telele wa ikwešiša so o swanetse go loga leano godimo ga kgwebo ya gago gore ka ge kgwebo ya ka ke bereka ka manyalo nkane nako nngwe ke sa tsamaye ka no fela ke ya ke riela bana di-party bana ba le ba etla gomme o nyake motho wa dinepe a ba khate dinepe o rie deko ya tšatši leo ya bana gomme bana ba be le dipapadi tše ba bang gona go leka go berekiša se o neng le sona a go thuše go ba le equipment o e bee ka gare ga garage a etswe ka mogare ga garage ge lenyalo le segona so ke tlatle ke go botša tše dingwe tša maele a o ka berekišang gore kgwebo gago e bereke fela se dumele gore kgwedi fela dilo di dutše ka garageng ge e le gore go ne phaka kae a dieku batho ba kgone go bona gore no mme o ke motho wa go bereka ka deko then batho ba kgone go go bitša wa ikwešiša kgwebo nako ngwe mamarere ga e bereke e loile go sene boloi lebaka ke gore wena o le motho godimo ga kgwebo ya gago a na
marketing strategy o wena o šomišang kua mohutamang wa ikwešiša ka lebaka la gore nako o dutše o re ba tlatla batho ba pheta taelo tša nnete ba metia ka laka lala o nomaka la tšhentšha phathisa ya kua a ya go tšea o mongwe ka thokweng ba dira gona sota ba go founela ba ba re botshepiša ba tshwanetse batle e o ka kgona go ya moo a o laišitše koloi ela e no gana so wa e bona tsona dilo tša go swana le tšeo ne koloi a ye go berekeng ya e gana ka kuda ba re mmereko šo ya gana ya mo kgwebong mama re bereka sone ge o te tseba gore o ne le kgwebo ya gago ka kgwedi at least ka kgona go patala installment ya koloi kgwebo e nyaka koloi e phedileng setšhabe go tšea sekoloto and then o be le maatla a gore o bereke nto e thušang ka sekoloto se tlo go ria gore o se ka robala ene ge se le gare se go ria gore o seke wa robala se go fa maatla a gore o kgone go bereka ka thata o se se ba godile ge mme a decorata why o mongwe ka mola gare ga lapa a sa apeye o mongwe a tšee a thuše mme ka mola ka go roka ke mang a roka mmo go lena a ke re swanetse re tsebe gore ka gae mme o bereka ka lenyalo lenyalong dilo tše di nyakegang keng re go nyakega mašira go nyakega dijo mme o dirile tente go nyakega sound go nyakega di-VIP toilet go nyakega di-cool room dilo tše di nyakegang go lenyalo le swanetse gore le dule fase le plane le tsebe gore le nyaka eng nako ngwe le seke la no ra le bereke mo gongwe modimo o re ile gore mebereko wa lena e be lena ka bo lena le teperekang because medimo ye mengwe a e dumele gore bana ba bona ba ye mmerekong e nyaka gore bana ba bona ba tepereke yes and kgwebo ya mama e na le tšhelete fela bothata ba yona ke bo e swanetse gore ka kgwedi mme a berekele go tliša dilo tše dimsa ka gore motho ga a nyala a lebelele dilo tša kgale o lebelela tše di tsenile wa ikwešiša so fesishu a ne ngwana motho ba kgona go mo thibela gore a se ka ba le ngwana ge o bona o sepela ke dilo o ka re o ka dithinta so ke seqhitho nto eo nako ngwe kore o ka re o sepela ke matsetse so ke seqhitho nto eo ntho e se kgonang ke sefutho ene sefutho sa go ba le ditaelo ka gare then se kgona go tshuma dilo tše di a tloga mo go wena then ge di tloga mo go wena santse go hlapa o hlape ka taelo ye e leng gore e na le taelo ya go bušetša dilo tše morago gobane go o ka no hlapa o sa di tlogela gape mo go wena di tloše di sepele mo go wena and then 30 years o se ne ngwanešo se ka nyaka go ba le ngwana o le motho mogolo kudu re tlo go direla ditaelo o be right and then o be le ngwana mogala ba ke ronae as long as Jacob a le gona then re tlo leka ka maatla gore lesea le bego ene nako nngwe re ka tšea gore bothata bo mo go wena le bo Jacob le bona ba kgone ba le mathata o kry-ile gore re lebeletše mosadi o gane kgolo le yona ba e bofile ka so taelo tša ngwana go bohlokwa gore gantši ge re di pheta re di phetheng re le ba babedi then ngwana o kgona go tla ka pele o na le selumi se nyaka taelo e bitswang selumi se segolo le se sennyane le ditaelo tša sebabo o apeelwe tšona and then di kgone go pšhiatla sebabo se se leng gona and then se tšwe and then o kgone go ba le ngwana re na le ditaelo tša gaborena tše di kgonang go dira gore motho wa mosadi a kgone gore a sware ka pela a be mo mmeleng ka pele and then go na le di-doctor tša sekgowa tše di kgonang go go checka gore no mai ya gago a inafona gore o ka ba le ngwana na fela a re thome ka mo setšong sa borena and then ge re ka pallwa ka mo re tla tšhabela ka mo fela ga ke bone re tla pallwa ka lebaka la goreng selumi ge se le gona re a tseba gore mmereko wa sona ke go senya go senyetša motho gore a se ka kgona go ka ba le masea so taba tša lena di a kwagala a re thomeng ka kua gae ene re thomeng ka tlhogo ya motse e le go tate nako ngwe ga go phethwa ditaelong ke di thome ka tlhogo ya motse and then ba bangwe ba latela then re buše medimo wa bolena e kgone go ka lefa tšhireletšo ka re badimo ba batho ba bantšhi ba batšeri ka lebaka la go hloka tšhireletšo jwale thušega maga gešo le beng gabotse nna malome ka kapa taba bona ke e kwele e ka loka ga ke bone bothata pele
re a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM. Bana bešo ditaba tša lena di kwagetse gabotse. Moroka ga ke nepolelo o boletse go tlala seatla ebile o fetišitše go tloga go kwagetse gabotse ebile le thuto e tseneletše ditsebeng tša ba lenkua gae ba lekang dikgwebo go tephediša mola le mola gore ba swantše ba direng. Bana bešo re lebogile ke kgopela o bolela ka mmelaka nna ntate Moremi maoto ona a ntshwenya a babini mara ke tia ke peine nngwe mo gausi le koko ele ka mogare kore ke tia ka re ke speakile jwale ke fela ke re nako nngwe ke madi a wa ntho ele e tswela pele go tloga mo jwale le ka mo botong le jwale ka plekeng ja go swana o ka re ke mothone gore ka speaker tlho ke moka kwa homola ene le nna ntho e diraga go mo bana ba gona mo letsogong le o hwetse gona mo tlalong ka re ke sepele ka re o ne boya go ka re go shikinya ka mo letlalong jwale ke tshwantse ke dire so ka nka dira so ka letsogo e a homola jwalo ka nna ka mokgo ke swere ke fela ke tlosha so o ka re ke dilo tse di sepelago so ka pelaelo ke tla go direla ditaelo lena letsogo le kua gae go sasa go sasa kua gae ba phetiša ditaelo nna go sasa ke tlabe ke se gona ke tlabe ke le ka Groblersdal ge ke tloga moo go ba ngwalla ditaelo tše e leng gore lena ge le fihla kua ba swanetše ba le phethele tšona go sasa ba tla le hlapiša ba le futhiša ba ntšha meleko ye e lego gore mo go lena spekere ge o se kwa pain ya go yo ka reng ba go kokotela spekere ke lebaka la gore spekere dinalete batho ba bereka batho ka tšona pain ya gona ga e eme so re tlo go thuša godimo ga lebaka leo la dihlabi tšeo di kwang di-stroke tšeo di go tshwenyang o kgone go loko be gabotse mang ande ke tshwenya ke lerere ka mo lerere le lengwe a ke tsebe le dirakeng ande go tloga mo jwale gona mo mogono o kwetse o kare o ikwa ka re go na le selo mo se ka re sa shikinyega ga nyane mara to e gole ke lerere ke tshwenya ke lerere gagolo ande e bue gape e tle ka mo teni ba di tlalelane motho le go kapa aowa a ke kape lerere le ge ke a go tšhaba go kapa ke re sale ke no kwa ba re a wa re tshwantse o no kapa ka ra o tsebe go na leng ka mo teng ga go ntho e nako nngwe ka tla go kgama gore jwang okay e tla go sasa ko go bereke ke bone gore nka dirang kose lerare le lona ge le tletše mo a le tlo go thuša a le tlo go thuša e re batle ba go lebelele pele gore ba ka lentšha ka mokgwa mohutamang ya but thušo yona o tlo e kry-a re a leboga ya le re emele ka mola kry thank you aga re lebogile motheletši wa motse community radio ka mola reception ka mola ba tla tšhoba lefile ja kopo le ga mola ga mola Sordani wa bolela mo ke magolokoki wa ga lopeng wa go tswa lefaseng la moloto nna ke tlile ka mo ga Prof Moremi mo nageng ya ga Matlala Ramoshebo ke le molwetse ke oretse ngwaga go feta ka di 19 tša December and then ka ja nnyoko ka di 19 tša October 2025 taba tša koko mo ke taba tša sedimo mo e leng gore ke tsamaya lepheko tsa ka badimo ba mpontšha gabotse ba re modiro one o tlo o dira koko fela tlhokomela moleko e leng gore o tla ka moleko wa lepokisi mo e leng gore re bona tšhologo ya madi tšhologo e reng gore e tlo tsenya motho ka gare ga sepetlele mo e leng gore o tlo palela ko go tswa go bolela mang go bolela medimo ya ka botsegong la botatago ba re re go file lesedi ka lebaka la gore tshwanetse o phethe ditaelo o tiišitše ge ke bua ke tsamaya lepheko tsa ka badimo ba mpontšha gabotse gore ge e le ditoro tsona la lora fela letsego le lebetse ditoro tša lena ge ke bua ke tsamaya lepheko tsa ka badimo ba mpontšha gabotse gore ka mogare ga lapa le ke lapa le e leng gore a la tia mo e leng gore le ka se kgone o dira modiro ka mogare ga lapa le gobane medimišo yona ya ngala le ka se dire modiro ka mogare ga lapa le e leng gore a la tia go kitima diphoofolo bošego le mosegare mo e leng gore le ditlhare di epetšwe ka mogare ga lapa le mo e leng gore pararela le lefu gore modiro o se ka tlo sephela gabotse e ke bua ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse gore go ne le moleko wa tokološi e reng gore ya rena ka mogare ga lapa le ge ke bua ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse ba re phethang ditaelo le tiišitše gore lo tša lena le tlo kgone o sephela gabotse e ke bua ke tsamaya lepheko tša ka badimo ba mpontšha gabotse gore ge le ka phetha ditaelo le tiišitše dimpho tša lena tša ditšhelete di tlo bulega mo e leng gore ke bona gabotse gore go na le mophaso e swantšeng gore le tle le go dire ka mogare ga lapa thokoza bao ke a dumela ke nnete ke swantse gore ke tle ke ye ga koko
ke go thekga lapa la gage pele aga a ka tswetša modiro wa gage pele pele ko ke swantse a tla a ye solong a tla ya begele badimo goba titikwaneng gore o ne le modiro ka mogare ga lapa gobane medimišo yona o mongwe gogela kua o mongwe gogela kua gore ba tle ba kgone ba šireletša lehulo e leng gore ba ba rerela lona bošego le mosegare gore modiro wa bona o tlo o folotšwe ke tlo bua gape ke tlo phetha ditaelo ka mogare ga lapa le gobane ke bona tekološiši yone e leng gore go swantse gore ke tle ke lwe le yone thokotsa bao nna ge ke sale ke tla ka ga moremi be ke le motho e leng gore ke a bajwa ke be ke sa sene ka bophelo gae be ke sa robale be ke sa je be ke phela ke ne ke noši be ke sa nya ke motho mo gaufi le nna be ke phela ke ewa malopo ke sa tsefele ke selo ke sa kgone le go ya toropong be ke tetshoga kore be ke sa nya ke motho mo gaufi le nna mara ka ga moremi ke kry-ile pholo go be go fitlheng ke tlo ja nyoko so le go nne mo be re tlo nyaka pheko e leng gore re tlo thuša batho mo nna be ke bereka ka pheko ya morula wa kgone go dira pitsa banna mo e leng gore banna ge ba tshwenya ke madi wa kgone wa ba apeela and then motho a tekry mollogile mo mmeleng ya bua gape ge o tlo phorola family e leng gore family e a e kwane ne le dikgogakgogano wa kgone dira pheko e tšhela ka mogare ga dipheko tša go ba phorola gore ba boe ba rulagane e be ngatana e tee ba kwane ke a bua gape ke leboga ba ga moremi ge ba mfodišitše go tloga mathomong go be go fihla le gono nna bathong ke tlile ka ga moremi ke apara size 28 le gonne ke proud ke apara size 36 ka baka la ka ga moremi ke a leboga ke proud ka baka ka ga moremi thokozane ke gopola a se dirilwego ke morena a bophelong bjaka nka se tsogile ke lebetse ebile nka se tsogile ke boetse morago pele ke mo ke ya go gona bofa safety belt o relaxe o be monate bophelong re a leboga Isaac and Mighty Messengers a ba itla go wena ba re dipolelo dipolelo ke mabitla ba gešo ebile dipolelo di nkgatlha ka gore motho yena di ya mo godiša mola mohlare o godiša ke meetse ke phetse ke bolantong ngwe ke reng ge o le motho ka nako nngwe go sebiwa go a baba mara ge batho ba go seba ka lebaka dilo tše botse ge di tla bophelong ba motho di tla di gapa ke lešata mo ka noko ba re ye moketekete ka mo monna wena rapela gore modimo ke a leboga badimo ba gešo ke a leboga tše di tlang di gapa ke šata le a di goroge ke di emetše moroka a ke tše sebaka se ngwanešo ke tle ka mo wena ka mowe balli ba lapa la bobediši ba ba gorogile ka re ga lana go la pitšentše kgolo nke o no tšea sebaka se o ba amogele semmušo o ba tamiše mmogo le batheletši ba ile gore ke gona ba bolela dialemoya kua gae ba bangwe ba sa tetšwela matogong ba bangwe ba tetšwela kae jale ke gona ba bolela dialemoya ke mo kana pile ba dutse godimo ga lenane go la pitšentše kgolo prof a ke go leboge malome ka kapa magagešo re a letamiša re leboga ge le fihlile le kae nna re gona ke ba gamang nna ke morodi ya Malesa gae ke 7 Sata ka mo ke no ba ke le mofaladi ka mo Mtete alright ka leina le mang Mamaleka Malesa ke Sina Malesa o tsamaya le Mamfa ke tsamaya le morwaki wa mathomo ya le ngwanyana ka wa bofelo alright abuti ke mang nna ke nna Mbangiseng Thobakale nda a re tetse ke bazwendele le gone o ja sevenda ya ke Movenda alright ya a le ka mo go gaitšedi ya ka fa a tamiše batheletšeng ke a ditsebiše gore na yena ke yena mang o tswa kae nna leina la ka ke nna Bontle wa ga Malesa ke tswa ke le Boslof o bontle e banna bontlenyana o dia grade mang bontle 6 o grade 6 kana grade 6 ga nne ke standard mang a ke felena re ija ka di-standard gape re ba le ba maloba grade 6 a se 4 standard ke standard 4 ne okay bala fo ga none nngwe ge me kae bontle 13 o ile wa faila awa ya wa o tswele pele ngwana ka o kgotlelele sekolo
tše dintšhi o sekwa di lebelela di tlo go betha ka nako o rate buka tša gago o tloge o di fa lerato le le feleletseng o tla di bona le tsona di tlo go rata wa tle wa phasa wa ba bontle wa go ba le dilo tše ntle bophelong gape leina la gago ke la dilo tše botse bontle go kwa ba re ntho e ke e ntle man go ra gore e kgatlha matlho jwale dira gore le ditiro tša gago le tšeo kgonang go di bothelela le bophelo ba gago jwale ka ngwana bo kgatlhe jwale ka leina la gago ge le kgatlhe moroka re a leboga bana bešo difounu a di beng silent fawe se sengwe gape re hlokomeleng kapa go netefatša gore re seke ra bitša maina a dingaka baporofeta le dikereke mo moyeng ka maina ge e ka ba mohlho mongwe letletlhile le dingaka ka gore di-voice note tsona di a bolela di re ra tle ra bolako go sepela ka kapa eno ba gore wa raya ngakeng tsoko moporofeteng tsoko kerekeng tsoko ye nngwe gape nnete e phološa motho nnete e lokiša dilo tša motho nnete e fa motho seriti e ka be e segiša e ka be e ješa dihlong e ka be e le bohloko a etswe e dule tafoleng gore moroka a le mo a titimile boroko o tletše mathata a lena gore a tla a tsebe gore a ka le thuša ka eng ge nkebe mathata a lena a se bohlokwa bophelong ba gage o be a tla no romela o mongwe fela a re o ngwalle fela gore ba re balla kang and then nna ke tle ke bale gore ba re balla kang jwale o a te thwala o tla ka bo yena gore a tsebe gore pela ile ya hloka mosela ka baka la go romeletša a te kwele mathata a lena jwale go bohlokwa gore a re a sa le mo a tsebe gore na le tshwenya ke eng ye e leng ya nnete and then a tsebe gore o tlo le thuša jwang ka eng batho ba tlo no dula ba bolela le tšere sephetho sa maleba ebile se se botse kudu sa go tlapitšeng tše kgolo ba tla bolela fo lebakanyana e fela lena dilo tša lena di tla loka lebaka le letelele jwale polelo ga senkene o thuša motho ka selo batho re no be re ba tšhaba ene ba re diba bophelong ka baka la gore ge ntše ore jwa batho ba tlo sega batho ba tlo dia jwang monna o a dibega dilo tša gago di eme jwale sešo se ba mongwae mollo o tšhuma motho wo a oretšeng ga go ne gore moroka a ka go tša mollo a le ga matlala a ramošebo wa ntšhuma ke le moteti ga go kgonagala ga go ne gore ka ga maubane re ka go tša mollo wa tšhuma motho a leng ka baagišaneng mollo o tlo tšhuma wena o oretšeng wa kry-a ebile o palela ko go šuta ka baka la gore gore ke a šuta go ne le lebota ka mo morago ga o kgone go boela morago jwale ba gešo le seke la te tshola gore na ke ka baka la eng le le moo mathata a lena a tseba ke lena a ka be a le bohloko a tšweletšeng moroka o tlo kgona go tseba gore na o tlo le thuša ka eng ka baka la gore ge le sa bolele nnete ge o ya docteng gore doctor ko opa ke hlogo mara o tseba gore ke bolaya ke maoto ngaka e tlo go fa setlhare sa maoto hlogo ya tšwela pele ya opa go fitlhela e go bolaya jwale mma gore na ka mowe ke tlo go kgopela gore ke bapale setsopolwana fa ge ke tlabe ke bapala setsopolwana se e napile ge o ka kwa se gomola napile o nape o re fe ditaba ka gore o bona e le tsona wa re a di tsoma maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le seyalemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši aga di a dille mma gore nna ke le sena wa ga Malesa from 7 Star ke ngwaletše ntate ka kapa ka mathata a ke kopanang le ona mo bophelong ke motho o lebane ke ba jutše nako e telele ga ke kry pholo ke tšwa madi ka dinkong ga a fole a ne mare ga a ne selemo madi a dula a dutletše ruri kopa ke maoto bošego a ke robale ka mfase ga maoto a hlobega jwale ka menotlwana ge ke robetše sometimes ga a tsogile ke ra bana ba ke re ntlhobe maoto ao ge ke a hlobile ke gona ke thoma go kwa boroko and ke robala ka go ma 4 2 ke gona o ka reng ke swaranyana ke boroko ke kgona go no robala bana ba re ke robetše ke no ponya mara ke se ka robala
and then ke ile ka tswa diso tse dingwe mo le matsogong go tloga mo go fihla mo le maotong go tloga mo go fihla mo. Dilo tsela a di ka se tswele ka ntle di ka mo gare ga letlalo, o tla bola ke go karapa letlalo le khua gore tlogela. Ke be ke tšee lesuka ke gotlhe, ke tšee pratšhe ke ape ka pratšhe a go fole a go reng. Maoto a mo menwaneng mo o ka re ke tšhetšwe ke magala ga a šetše a thomile go fiša. Ke palela ke go sepela bošego a ke apara a ke apeše kobo. Mosegare le gona a nka sepela gore sepelela ruri a gore dula fase, wa dula fase ke palela ke go emelela. So le ka lapeng la ka a go ne kwano, nna le bana ba ka kore ga ndula ke bolela so bana ba ka ba šwalane, go shota bana ba babedi mo. O mo tsebile gore re tlo tla mo tloga a tsebile ke mmoditše gabotse o te phele leeto. O ile bogadi jo le bane a ke bo kwešiše kore le nna jwang pa ba bogadi joe gore ngwana ka senyalo ka 10,000 a be le gore o tšea bana o ba bea bogadi nna mmage ke sa phela. Ga a kry-ile di-offonyana tše ba makgwa mo fileng tšona a spente nako le nna wa feta wa bogadi. O ba boe mo a tseba gore wa mmerekong gane bjale swa ke bolelo sa le tsamaya last week ka labobedi. O ba boe beke tlago ka Mokibela tsoba re Sontaga wa tsena. O mo le yena ene o be le bolela le yena leitinyana o ke boletšeng ka founu wa gaga ke ngwalela mo. O tsebile gore re santse re tle mo, o spetse sa la re ko lahlela disibe last week ka Labone le Nouso a se a ba boa. So bana ba tšhabana le nna ga ba nyaka go dula le nna, ke dula le ke le one, ke dula le ola le wena ene ke a bajwa. O mošimanyana ko mogolo le yena o tswile ka lapeng gore ke šale ke ngwalela mo ke nyako go tseba bothata jwa gore na o ntšhitše ke eng ka lapeng. A raka ke motho, a re ke motho, ke mošimanyana mathomo godimo ga banyana ba bararo, godimo ga gore a ba hlahla re kgaetšedi tša ka a rileng 1 2 3 ga a kgone go ria nto e one ena go kaone a ngale a tsamaye. Be ke dula bogadi a ke no itšea so tata go bona o ile a tla ntšha ka gae ke sa le garebenyana. So bana ba ka moka ke ba belegetše Venda. Go a fihla mme le gobane o nyala mosadi o mongwe wa bobedi ka re Mavenda ona a nyale a no ria Fattenset ba ka no ntšha R2 napile ba nyetše. Ao mare ke bolela nnete a ke re ka gešo o sa lantšha R400 ya bele gobane o nyetše. Awa mma gore na emanyana 4,000 goba 14,000 goba 400 Ke re 400 e be e le ka ngwaga mang. sure e tsone o belegene ngwena 1990 ya 90 o ba ntšhitše 400 ka botsotsi jwa ngwana 400 rand 4 100 ranta tše nne. ka te kwešiša ke bolela gale ka mekgotlong le a rena ya sekgale le go hlaka ka tšea gore mohlwo mongwe o tla ka a tepotša gore wa e re ko o nyala ngwana wa modimo ke dutše bogadi ka ba ka belega bana ba bararo ke belega o ka belega bobedi ka belega one o mongwe hai go tloga moo ya tla ba hlakana ntsuke ke tlogile kua le gona go se bose ke teile dikgopo tše di thogegile ka boa gae ka re go folanyana ya ba tsena ke maphodisa taba gona ba mpha lengwalo ka go tšea bana ba ko ka boa le bona gae. Nna ka tloga ka diperekong ka bo Pretoria fihla ka teperekela ka ge be re šetše re tlogelane ke ne mengwage 80 ke sa mmone ka re ke tša ke tloga ka nagana gore mohlomongwe
o tla romela ba gabo ba ntšhala morago ba šala bana morago ka bona go sa tswelele motho o ba go bethelang mama go betha le ena o tla le tlhaletolela be re le basadi ba babedi re dula ka ntlong e one re fapana ka mejako jwale e kgolo bošego e robala kae yona ke re bebe e berekela mo nna re le gona kua benta e be e tla ka dikgwedi kgwedi e o tshetse o tseba gore kgwedi e yaka ka moreng e so kgwedi e kwe ke yago mosadi jwale mmagorena ge a tlile gae o tseba gore tate o tlile kana o ne kgwedi a satle gae ge kgwedi e o tseba gore mohlho mongwe ke ya mmane ka kua goba ke ya mmamogolo ka kua gape ge molomo o ija o roga o mongwe ebile ge motho a swere lesebitsi a le mokona o duma o ka re a ka no go latswiša lona le be le no kgotlelela le kwiša gore wa kgwedi e ga se yaka ke ya kgwedi e e tlang go no tlo go no topotsa ka mokgontate ka kapa le ka tswela pele a bona pele go a fitlha mo e le gobaneng ga re sa kwana le mosadi o lene mosadi o nna a bampheta ke o mogolo mara o ampheta ande ke motho o ka reng o tseba dilo tša bošego ka re nna ke motho o le bane be ke bontšhiwa dilo ge ke robetse forogo a tsoga mpotsiša ke tetafetiša ena ke re o ka re a ka kwa selo ke ra wa ka kwa selo a re a bone o robala boroko ra nto e solsolso a wa ekwa ke re a ka ekwa a wa re di tlogele gona moo tšatši lo nka re ke robetse sompete wa ka o bo ditlhogo tša mpete be ke di tlišitše lefastereng so ke tšhabana le go fiša too much ke botile mafastera ne di batla jwale ke kwa ke swara ke segateledi ge ke swara ke segateledi ke lebeletse godimo ge ke re mola lebotong kua ke bona selo se tshorame mo dibatleng ene ge se lebelela kua se a bonala gore nto e ne makopo e a se motho nto ene ge le motho a ka se be ka mokgone jwale mare ke palela ke go šikinyega se se leng gona ke re ka re ke hlaba mokgotsi gore ke mmitse ka kua kamoreng ya gage a wa tololo a re kwane mara ke ile mo ka rapelang thapelo ya ka pelong ntuela itse ga e fologela fase ka ba ke tsoša tlogo ge ke e lebelela ka no e bona šile re kakata ya ba tshela defense ya wela ka kua forogo ka tsoga ke mmotse a re wena mmamogolo a o robale wa o bona dilo tša bošego hle rena re di bone na napile ntwa ya napa ya thoma gona moo ra se ka tlo re sa kwana gabotse re gahlana mojako re no thulana and re apea poto e teng re fapana ka dikamora ka mo ntlong so ngwano a ba fihla ma e bonang gore awa nto e leng mo ke kgolo gampe stereke a founela papa ga re ona papa boa gae gape mane le mma nto ba elwago ke kgolo o itse tšatši le ga a tsena ka re a ba tepoditse gore ena o tlo o riang a roma ngwano gore a ye o bitša mmage ene ke long distance a go tla go fihla kae Mtete. ka maoto ngwane o tseba gore e le a gana ka koloi a ra o e ka koloi tsamaya ka maoto a šala a re betha mailebane o ile a nthoga kgopo ka bona gore no ka mokgwa nkgobaditšeng ka gona ke sokodiša ngwane ka re be ke hlapiša ke ena ene le ngwana mošimanyana ka morela ka re no go kaone ngwana ka o nrwale ka kiribae o ntahle station ke tla fihla ka di-taxi ba tla tšama ba tšhentšhana ka nna ka nnete ngwane o ile a ria ka mokgwa ka ba ka fihla gae wa tsena ka gare ga kiribane ee ka tsena ka gare ga kiriba yang kgorometša ka o ntahle station ka tšea taxi ka tsena lustrishat ya re Petersburg to mabololo to gae ga e le gona ba go gahlanetša ka kiribane gae mo re ga gešwa go le mo taxi di no feta gona mo jwale batho ba no reng mama ge ba go bona o nametše ka gare ga kiribane o phuša ke ngwana gomme ba bogadi ba gago ba le gona ke bone gore ge ke tlo šala ke tšea sephetho sa gore ke gae ke feditše be ke tšwa ke le sepetlele mmatswala ka se ka e tla go mpona rakgadi a ngwano a se ka e tla go mpona ka re go ra gore ke tlo jewa ke phela a ke tsamaye ke gae ko ke tlo tšea sephetho ke ya gae a ba ke tsena bantšea bankeša sepetlele
ga ke tsena ka sepetlele ba re wa mo swariša ka go se kgone go bolela le go riang le kgotlelelo tse tsa rena ka ra ke moswariše ke nyaka nkagele ka gaka ka gobane motse ola kwa ka mara ke bona o ka re ke controla ke mane a go agelantše a go thoga dikgopo a agele bana ba ee a se agele nna o agela bana ba ee so ma-social worker ba mpha lengwalo gore ke o tšea bana ba ke go ke ya go ba tšea ke boa le bona ga wa ra ya police station ra fitlha ra seka ba mmotsa gore no ka re o ra go bulele case re kgopela gore o maagele mo a ratang o tšega ka mola re nna nka se go agele mo o ratang go sa buele gae gona o tsore go padile go fedile ke ile ka kgotlelela ka re mohlho mongwe o tla tshola a zanka a tshola ka bona gore a ka nnete lerato le fedile ke go ke tlo nna ke tenyakela mebereko ka bo Pretoria ke teperekela go ke tlo thoma ke malwetse a maoto ke thoma go bajwa ke majwe go bajwa ke maoto go tloga mo ka tšwa madi ka dinkong a mošo gane bjale ke swere mo bo 20 something years ke tšwa madi ka dinkong a fole ntate ka kapa le malome Moremi a fole a fole kore a fole a šetša e tšwa ke tlatša 1 liter ya madi ka dinko ene bothata le ke ngwane ola le ena ola ngwane o ka re ba mo šomiša ngwane o ka gae o ria mehlolo e mengwe le gobane a ke ikwešiše ke itse ka re ke dinyane ngwane o aowa kore go bolela le ena o tlantšha mahlo a go lebelela sona wa kry-a mahlo a la gaga a ketima sona and ga a ka re selo a se ria a se rie ke gopola lastnyana abuti a ga a tlile le bošego a nkry-a ke ria mazambane ke nyako ba riela di-chips ebile a kry-a ke sa omana le ena ke mo omane kere ke reng ke re ke tswile ka mo gae o romela batho mo nna ke ileng gona na o tseba jwang gore batho bao ba nyako mpola gore ba nyako ria jwang wena ge nka tšwa ka gae wena motho a tlama a nyaka o swantse mo direct mo nna ke leng gona ke tla gore ka plate gape ka moitse ke swere thipa ke tla gore ka plate ngwano ka go hloka maatla ga ka nna ka go bajwa o ile a ntšhubarela so a buta ga senke ke mmotse ga ntšhubarela so a nkamoga thipele ga nkamoga thipele a ntlhaba ka yona mo mang ena ngwanyane sesi o hlabile mmago ka thipa Avexene ke mhlabe ke re ke nyako bula lebati ka ke nyako thaba ka mhlaba jale o bula lebati mo hlogong ga gage aowa o makile bua be ke go swere ka dimpa a ke re mama nna a phela re ena nya computer o tlo mpolae jale ka tšala thipela ke re ke a nyako bula lebati ya mhlaba ka mistake moke ke ge ke tsamaya ka tšhaba wa mo tlogela a etswa madi ke morate ka gopela tshwarela fonte ke rileng ka setle ke sa boeletše jale mama wa thuša ke eng ka molata mo a ba ilene pula ka mo yana ka mo nyaka go fitlhela ke mo kry gape ka nako ke kgamathetše madi ka mokgotša ga bo ausi o mongwe o swere thipele ke re mara bontle ko re o ka ntlhaba ka thipa o ra re ge nna ke a ba jwang ka go no tša thipa ka go hlaba ka yona kore mokgwa ga go wena o a nkwatiša ka re ga o kgone go nthaetša se ke se bolelang ore wa tseba ge ke bolela le wene o nne go nkgafa ka matsogo o ne go no ria selo gane bjale ke pšhatlile founu a ke sane founu ka bakeng sa gage ga a kry-a ke swere founu la ka se re mmake a dima founu o no ihlasola wa tšwa wa tsamaya o se ka tsamaya ka founu o no go lebelela so ene o tlo tsamaya ka segome se ka re o tla go mantate Moremi o tlo tsamaya and wa mphetola ka se segolo wa mphetola o ka se re wana se go fetola bontle wa o fetola batswadi bontle aowa mona bontle aowa mara bontle mona wa o dira so go ra gore bontle o ka thabiša ditšhomi mamago a kwa bohloko mamago ke molwetši o a tseba ntlhane wena o bolele le mamago gabotse o mo tšeela difounu wa go bolela le batho o bolelang le bona
mama go ka mo wa ba jwa go ka re o tsere founu o ile mo ileng a šala a tlhakatlhakana a thushe ke eng Bontle a fa Bontle o tlo fetša sekolo wena ye a ke bone aowa mara Bontle go bolela nnete a ke bone aowa mara Bontle Bontle mona fetoga mona aowa mona Bontle mo ande se se leng gona gape ke a makala meriri a ka kamo e tlhobegile e tloga e karapilwe ka legare ene ke kgale a e tloga a e reng ebile ke kula ena mmago nna ka ra ke tepone ka morago tšatši le leng gore go nna gore mma ke šetše ka tlhogo o re ke re o re meriri ya gago ka morago o iria jwang kgante ke re kgante go riegala o re gape ka morago o ka re kutile ke motho ka legare ke re aowa wena o tšea seipone o se bja seo se seng se bjago gape ke kera ka nnete e jegile ntate le remi e jegile wa tseba ba khathile ka morago so ba ikhathile ene a e tloge voice le yona šeno hwa gannyane a ke sa te tseba gore gabotse ke talogo ke ba jwa bofe bolwetši ga o ya ditleliniking a ba bone selo kore a ke sa tseba ke lapile ka bolwetši batho ke lapile o ngaka mmago Bontle ntate Moremi nka se re ke ngaka gobane bongaka jwa ka nna ke bo bone ke sa le ke thaswa ke sane bana ba babedi le gona ke go ke tlo thoma ke ona maoto ga re tswa re ya bathong mama ka sa phela ba re ke badimo a ntše a nkiša go mme o mongwe mme o la re o tsamazama ka nna go nthasiša tsamazama ka nna go nthasiša nto nna ke gana ka re ke ne kgang le nna ka bona le bane dilo tša gona a di elane le thaso tšenne ka re aowa le go ke sa tsebe thaso a tše di tlo mpalela mama ke go ke botša mamaka ande nna le ena re ngadišana ka gore ke tše ka re ke robetše ka šupetšiwa noga ka mboga gage ka montompeng ke šupetšiwa noga ka moswana gona be go ne mokgekolo mongwe le molwetši a sa kgone go sepela mokgekolo a hwile go tloga mo go a kua a ba re ga a dula fase re santse re tle ka morago ga gage re mosware re mme fase maoto a gage a le steifiso le gore memediša re santse re ka morago re memediša jale ra tsoga furu go le ngwanyano a ba mo hlokomela ra ronya ka mašašana ebile ke mmotša pono ke re wena ngwanyana gape ke šupeditše ke kwa go a tshela ke no go a tseba mara a re thoge kgontše ka pela re tsamaye ai nna poleke a ke e tshepe nne ga o ka nnete re a thoga re a tsamaya nna tla re thoma re ka gate ke a e bona še e tšampa mokgekolola e tsena ka ntompeng a le ke tšhaba go botša ngwana gore ngwana o tlo tlhaba mokgoši mohlho mongwe ya tla loma mokgekolola ka no gomola ra ba ra fihla a re fihla mola a sanka tsena ka ntompeng napile mosadi o ile a nthaka le lona tšatši leo a ra go ngaka tše pedi ka lapeng la ka wena tšea se leng sa gago tsamaye o e gageno ke go ke tloa gae jale dilo tšona ka moka ke ne le tšona mara for gore ke hlatsogile a ke sure le nna mara ke no bona mo diponong go ne gore ke lore ke phekola batho ke lore ke profeta batho ke lore ke kolobetša batho a ke sa tseba re e leng yona ke efe kare le setšhaba se ntlhoile go bolela nnete ga ke rate ke motho mo ke gatileng gona ke gopola le ka family yaka a ke ile gae ke fetša 2 days fela ke a bo ande ke šetse ke latlhagela le ke tlhaologanya gore goreng ke nka no ema mpateng koloi ya ntšhaiša ka re ke bona o kare a ke ne mogola mo lefaseng ka mo ke a ba jwa ke fole ka mo bana ba ntšhaba ka mo ke a gone nto e lokago kore ka lapeng la ka gone nto e lokago bošo go robetse dilo di tea mešito yona be ke a nyane ya go feta ke tse furoga ke re ko tšholla skiki a ke re mokgauswi le mohlare ke kry-a mehlale mebedi e mekoto so o ka re eno re
be e fofa kwa godimo ya fitlhane gore ke mo fase ke a lebelela kere ntwe mara ga botsa se mpša borofa ke jwa mpša mara a go ne mpša e ka ya borofa jo boka teso ya maabane ke letse ke tšhaba ke kwa morira ka e tšhaba go ne something ka moke and be go ne mokoko o mongwe o moso mo gae mokoko o ka mo o ka re ke lerebiši mara ka morago ko moso ka šupetšwa o ba o bolaso ba o tia ka lepaka ba tšea setopo sela sa ona ba mo tia ka sona mo sefegeng ge ba mo tia ka sona mo sefegeng ke utše ga a tlo ka mmitša ka re wena ngwana nko o boetle ka mo gaetlhe wena ke gone dilo tše serius ke o feditše kgwedi o ka mmitša o tlo no re ke tla ge le bane wa hwa o tlo no kgwetša ebile o rapa le tsona o itše ga e tla ka morela ka re mokoko wa gago ga ko o nyake ka mo lapeng ga o sa o rekiše gona o bolae ka re ke šetse ke šupeditše dilo tše dingwe tše mpe ka ona ko ga tšea mokokolo re o jele o re o rileng be ke ya go feta ke lora mamaka o jele le wena mokoko ke rela mama a sa a dule le rena o owo ee a dule le ra o ko kere ke mmoditše ka rawa mokoko wa gago sa o rekiše o tšee nna ke o nyake wa le ka mokgo ko šupeditšeng ka ona a ko o nyake ka mo lapeng ke lora mamaka a dutše le nna ka mo ntlong ba dutše le nna ka mo ntlong napile o re go nna gore ke ne go fela ke re ge ke ya go phasa kua sekgweng ke tšea bopi ka re ke ja bopi jwa mabele ke mmikisa ka meetse ke tšee ke ye kua sekgweng ke phasa a bolela le nna re ko re ngwanaka ke go rekela monotlwana le malana mara nna o mpha bogobe boitšano and-e ka nnete a swere bogobe jalo jwa mabele jo nna ke bojang ka re jale mma ka re malana a isitše o a isologa nako mang a re tsamaya o apea ka tswa ga ke tswa ka mola ka moreng ke re ke tsena ka kitchen ka bona kgogo tše ntšhi kgogo tšeo ke tše ntšhi ntate Moremi kore wa tswa di tletse phathise so and tše ntsho fela a ka go maka sepiti ka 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 moreng ka go maka kua ke ya ka kua go wena go tlogotše mokgekolola o re go riega jwang ke kry-e tee šetse e fihlile pele ga ka mara ga e tsena ka kua e tšhentšhitše ke motho tšeela tsona di sa etla ka morago jwale gana mo ka thoma ke gore ka kwa ke sa tlo jalo ke tlo bolela ka re e la etšhinketile pele mara e tšhentšhitše ke motho ko go ke tlo phafo and nako nngwe go ne gore ke lore metsi bana ba kgwe ba bararo ba eno wa mošimanyana ba babedi ba kry-ile accident ka ngwago teng go thomile o ke šupetšilwe kolo ye e be e tla gona e tlo thula nna and motho a bane ko nthula be ke dutse jwale ka ntate ka kapa mola mara ke eme ka maoto ena a nte bantše ka koloing jwale le nna ke mo thamišitše gore thoma e gatoga ke bona gore ye tla mo go nna ke itšhirugele so a tie leboto lele go ne le gore a thule nna ene ka morago ka mothoko ke meetse a mantši matamo le ka morago ga ntlo ke letamo le legolo le ne dikwena fela motho ga botsa bane ko nkgapela ka mo metsing ke o ja ke dikwena ka kwa jwale kolo yela o itse ga a e starta mola e santse re itle mpatagantšhe le leboto ka shifta ka tšhabela ka moraga ga ntlo ga ke tšhabela ka moraga ga ntlo gone tsejane nnyane tsejane ke santse ke sepela ka yone one mistake o ka one o gata ga nnyane o wela ka kua dikweneng mara modimo a nthuša ka bona ebile ke tšwile mola ke fetile mola ga ke re ke fetile mola ko gatlhana le batho ba le banketimišang gape ka kua ba nthibela kua koloing a sanke go a fela beke tše pedi mošimanyane ko ga ya go tšhaiša ke koloi a wa re sa re o tšhaišitše ke koloi and ene e wa eteo ke e boneng ke sa ra wa o tšhaišitše ke koloi modimo a thuša a senke mo go batša bogolo jo bokakang ba bannyana ba tloga le bona ba no gapa mogofe a o kwa ko botša kere tša ka di loke ga ba o file ba kgone o dula le nna fase ba fetša mabatšatši ba re ka re mma re nke re mmona ene ke motho wa bolwetši ba kampane ba tephetseleng ba tloga ba ga tatago bona e le babedi la ke no kwa kgološitše e tsena ba re batho ba ka sepetlele ba re kry-ile accident le tatago bona a e bona ala kgone kuša gore gabotse
bothata ke eng for nna bothata ke eng ke sentše eng. Nna go yala ka mokgwa ke go kwa mama ya mathomo taba a ke sware ya bolwetši o a bajwa ke a bajwa ene bolwetši ba gago bo tswa morago mo o tswang ke a bajwa o tlhoka go alafiwa maoto a go tshwenya mokola wa go tshwenya a o sane maatla o a tlhobega motho ba kgona go mmereka ka phoofolo go etša noga ge dinoga di tlhobola letlalo le yena a hlobola letlalo motho ba kgona go mmereka gore a berekele go tšhologa madi ka mokola o tswe leruri a gone gore bana ba o ka kwana le bona kudu ntwa tša gago di tswa kua morago segaditšong se boima se nyaka motho a tekemakemela go ba basadi ba babedi godimo ga monna o moteng go nyakega gore go phethiwe ditaelo gobane mosadi o mongwe le o mongwe o nyaka gore monna a mmone ene taba ya segaditšong gabotse ge monna a nyaka go e kgona o swanetše go ba le ntlo ya gage mo yena a robalang gona seng gore o tšee basadi ba babedi o ba bee ka gare ga ntlo e tee o ka se kgone ka mokgwa o ka se kgone ka mokgwa ene ebile ga e nyakege ka mokgwa ka gore bana ba lapa le legolo ba swanetše ba be le ga gabo bona le bana ba lapa le lennyane ba be le lapa la gabo bona ene ka mora mmamogolo ga e tsene ke mmane le mmane a tsene ka mora ya kra mmamogolo a tsene ka mora mmane so lapa la mmane ga e be la mmane ga a thia lapa la gage a le thie mmamogolo ga a thia la gage a le thie and then le tlo kgona go ba le bophelo ntho nngwe e leng gore mama e hlakahlakantšhitše dilo tša gago ke lebaka la gore mokgala ba a nyala a fetša medimo a geno e alla and then ye nngwe gape e rileng gore dilo tša gago di hlakahlakane ke lebaka lona leo la gore le dutše ka gare ga ntlo e tee le basadi ba babedi ge lena le ka selwe le tlo loša ke bana ngwana mollo mongwe ge papa ga e tla wa mothabela then ba mothabela ba le ka gare ga lapa le le tee then e thoma go tsoša eng tlhakatlhakano mmamogolo ge a bona tate a ne le ngwana mmane o re jwa le ola wa mmane tate o rata ba mmane kudu ga e ba le ba mmamogolo mmane o re ba rata ba mmamogolo kudu monna a sa tsebe gore a eme kae fela taba ya segaditšong ka bo yona e swanetše gore go be malapa mabedi ene lapa le legolo e tlo no dula e le legolo le lennyane e tlo dula e le lennyane ke sa re gore le lennyane le timiwe dilo gomme le legolo le benefite le noši malapa a monna ke a monna bana ba monna ke ba monna ba swanetše go tseba gore ke ba tate ka moka gomme o mongwe le o mongwe a tsebe gore ge letšatši le subela ga e ya go mmage ke kae go ntse le ge nka botšiša kare bo a buti ga bo bona mama ke kae le tlo re ke kae bo a buti ga bo bona ke kae bana ba gago ga bo bona ke kae ga bana ga bo bona ka re a o ko kere wa tseba a ke te tsebe ntate Moremi a ke te tsebe ke hlakahlakane ka re le yena ngwannyane oe tatagwe o ile a gana ka yena le yena a ema le tatagwe a ke re ke tlo go hlakahlaka ke bona gore bophelo a bo gona ke go ke tlo nyaka stene ka moslofu ka mo ge di maga gore magadi a ngwanola a ba tlo tseba ka gae ba tle re kgobakaniweng ka mo le nna ke bitse ba ka gae a senke ba rialo re tšwa kgobakana ka lapeng la mosadi o monnyane ge be ge a gapeletša gore yena ngwana ke wa gage jwale ka gana ngwana wa gago o tswa go ntšhetšwa magadi ka gare ga lapa la mosadi o monnyane wena mosadi o mogolo o le gona o phela ga gone gore dilo tša ngwana o di tlo loka ngwana wa lapa le legolo a ka se nyalle lapeng la mmane a se wa mmane ene ntongwe mama o swanetšeng go e tseba o mosadi o mogolo a kere ene a botušetša bitša ka fana bo papaga kere ene o išitše ke lena a fa ke lena fane kua ga bo papaga nka se mosole
wena ga botse mo o leng gona mama o sa nyaka go boela kua ai ke kgale yawa a ke sane space alright wena fane ya gago ya mo paseng o mang ke malesa o malesa alright abuti ke yena nno shabitsang ka fane ya bopapa ka moka ga bone bana ba gago na baolo o bitša ka ya gešo alright go ntse le boabuti bona ge ba nyala ba swanetse ba nyalle kae gape go ne dilo tse dingwe motswadi yaka di tlhakatlhakantšha maphelo a bana ke bolelela tabeng ya gore motho mo bophelong o swanetse go fela a leboga ba gago abuti ga e ba le bana ba tlo mmotšiša gore papa ga geno ke kae go botlhoko gore o le abuti gore ga mama ke kua ga papa ke kua ga geno ke kae gobane o badile malapa a batho ba babedi ba la bona lapa ke lefe ga le gona then abuti ga a nyala a nyalle kae ga go a nyalo go ra gore abuti o swanetse go ya go nyalelwa ga geno ga ga bommaga then o nyalelwa buang ga bommaga a bitša ka fane ya bopapage then lo dira buang lenyalo la ngwana o a bitsang ka fane ya bopapage ga ga mogolo mmage fane ye godimo ga bana ba e ya go tlema bua le gore wena o le motswadi o swanetse gore o rie dilo ga botse gore fane ye e dule ga botse godimo ga bana ka gore a ba tepa yona ba file ke lena ka gore badimo ba geno ba ka se amogele fane le ba gabo ba se ba nyalwa semmušo ge e le gore bana ba ya kua wena ka ge gore bogolo bo fihlile nna ke disaeta go tekagela thoko ke nnoši le ge bana ba ba šala mo fela bana ga ba be ga botse ka gore go ntse le go ka robala ba tlo go nyadiša o robetse bana ba mathata ga go mama ke a mantši ene a swanetse a loke ene a mang a gona gore a loke a tlo loka fela pelo ga go e ba bohloko gobane go senyegile dilo tše dintšhi ene la tšea nako gore le di lokiše sa mathomo ba go nyetše ka 400 ka 400 mo gongwe e kgotsofaditše batswadi ba gago mo ba ileng ba dumela gore o bo sepele o ye venda re sa probleme ke goreng ba itse go ntšha yona 400 rand eo ke sa le sware ge phanong ba kgopela ba buša ba kgopela ka yona 400 rand eo ba re nyako gore ngwetši ye ga e tla boa ke dutse le bona ka ba ka ima ngwana bobedi ba boa gape ka 300 tšhaletela re e bala ke 700 gape 700 a inyale re dutse ko go tlo thoma go bajwa a ke bajwa batswadi ba ka le bona ke bona ba šaeditšeng tate Moremi gobane ba ile ba fa mokgonyana wa bona maatla a gore ena a nkalafiše ka ditšhelete tša gage o tla re mola a tlo nyala ba tšea hafu ya tšhelete a nkalafišitšeng ka yona ba e le batswadi ba gago ba itsentšha magading a gago ba nyako e tsenya magading a ka ba mmotse ba re o reke kgomo mara kgomo ke ya badi ke ya sedimo kgomo le ge ile ya sedimo mara ge e le gobane wena a o sa nyala o tla ba o hweletše mara ge le bane o tlo nyala re tlo e ripa ka bogare tšhelete ya kgomo ela ra e balela ka lenyalong e nngwe ra e balela ka sedimong teswe a ne maatla gore ena a re ena o nyetše ka bakeng sa kgomo ela ka bakeng sa ditshenyagelo tšela rekile kgomo eo o e rekile la be la e hlaba a se nke e hlabi wena kgomo eo a o kwa ke dilo di šašarekane kua batswading ba ka kua from kutung kua ke re ke lebeletše no monna o nyetše mama a kere o tlišitše tše batswadi ba ga a kere go nyala ngwana ke go iša tše batswadi ba ngwana ba di nyakang ene le go phetha tše e le gore batswadi ba ngwana ba re mokgonyana a ba phethele tšone and then bothata eno ba gone re kgomo ga ya hlabiwa kgomo ga ya hlabiwa ka re mma o itse re a iša ga kgaetšedi ya gage ba re di o riwela ga kgaetšedi ya gage and then kgomo ela e sa dišiwa kgomo ela ya timela wa e bona mmago o tšere kgomo wa gago a iša ga gago ba se a nyalwa mmago mama ka ke botšišiša gane jwale ke kwa gore jwale ke a ba jwantare mo ke tsamayang gohle mo ba no iteanto e tee
jwale ke botšiša bo bosese gore ga botse le ka re le batho ba ba golanyana nke le nompotsa for mokua modung gore ga botse go riagalang ka rena ka life ya rena sefane sa ka mo ga bo rena ga botsebotse ke sefe ke go ba tlo tlhatola gore no rena ba bararo gore nka no re sesi abuti nna re bana ba ntate o moteng ba bamba tata go bona ke yena o a nyetšego a ntšhitšeng dikgomo tše 8 le pudi tše 5 jwale ka situation a se bona gona mo kgolo nne be re se ratso re belego ba ke a bona ba tlogelana mama ka ke gatleo ke re a papaka a dula le ena jwale gona mo tlhakatlhakano kgone kuša gore e tšwa e le kua modung bo mamaka ore e tšwa e le kae a kgone go tseba a kgone go tseba mo ntateng re mmagonna ga bona nako nngwe re fela re re batho dilo tša bona ga di loke ke lebaka la gore dilo di senyegile go tloga mathomong bona mmago o hladile ke wena o hladile bana ba gago go ne le kgonagala gore le bona ba ka tla ba hlaga go na le dilo tše ding mo bophelong re swanetše re di tšeeng serious go swana le taba ya lenyalo lenyalo ke taba ye bohlokwa ye e leng gore ge e ka se sepedišo gabotse maphelo a bana a feleletša e le gore a ba le matshwenyego ka gare mama go ba nyetšwe mama go ba nyetšwe jwale go fihlile nako gore mamago a hlale a sepele alright re a ikwešiša ke ya kgale mama o tla ilokiša o latile papago mara ga a bušetša kgomo tša batho morago ga a lata papago medimo yela ya batho e tlogang e nyetše ka dikgomo le dipudi tša go lebana e swanetše e be le pelaelo alright re a e feta eo re tla go wena ke wena batswadi ba gago ba go nyadišitše ka tsela ya bona ye e seng gabotse ene o dutše bogadi bo ba tsebang gore o kae le mokgonyana o ba mo tsebang ene dilo ga di a phethwa gabotse go etša manyalo a batho ba bangwe o ne sekoloto sa gore mama o swantše o feleletše go fihlile nako ya gore ge go swantše go feleletswe pelo le maikutlo ga a sa dumela bana ba šetše ba le ka kua faneng ya mokgalabe wa kgethileng ke wena ebile le šegofaditšweng ka bana wena le yena bolwetši bo go sahletše lapa la e swanetšeng go ba la gago le tšere ke mang ke mmane a kere le tšere ke mang mama ke mmane gobane wena o tšwele o sepetše o ile kae o ile moteti potšišo kore ge modimo ga go gopola re ye go go bea kae sebentate moremi ka re eish alright a re e ka tlogele gobane a re ye pele ka tše ngwana wa gago o tšwa go nyalela ka lapeng la mmane magadi a ngwana gago a jele ke mang re a šeregane wena mmane mogala ba gago le ba bararo a ke re ngwana wena o ile a šala kua ke rela gore magadi le a šerile le ba bakae nna ba tše ke šerile monno ke kuša gore monno ke a ka se tlogele go fa mosadi a gage nna ke šeretše monno wena o šeretše monna monna o šeretše mokgekolo wa gage tabe wena go no ba o e lebeletše o e bona jwang mama nna a e ntshware gabotse mara ka situation ka goba nna ga ke ne maatla ngwana le yena ga a ema lola a re nna a ka golela mo go lena nna ke tsentšhitše ke papa sekolo o tlo e reng o tshwanelaganywa lentate ka moremi ke bolela gore o sepetše o ne 3 weeks ya le leave mara o sepetše ge dima gore a rawa a ke dula le mmamoki ka raipsene ao o sepetše wa bona ngwana mama ngwana o kgona go boela ntšha baratani ngwana ene ngwana ge papa ge le mmage ba elwa
ngwana o lebelela motswadi wa mo tlhokomelang gore ke mang ene ga ka kry-a gore o tlhokomela ke papage ngwana o tlo dula le papage jale ke se ke le botsang gore ola o tšere decision ya papage ka gobane ena o dutse kudu le papage le papage a mo tsenya sekolo a ba fetša sekolo. ke le kgarebe ngwana Ee, ke kgarebe. go tlile jwang gore ngwana o le ge e le gore papage wa mo tlhokomela mama wena o be kgole le yena jale ka motswadi kudu ebile e le ngwana le kgarebe O gabotse nna gore ke tloga oo Thobela ke kgopelo tsena taba ya mme ganyane ore go feleletse go bile ka mokgwa re le separate ke ka lebaka la gore nako e mme a tlo go bala ba ile batla ba re share ka mo gae ka mokgwa be re šetše ka gona re le bana ba mme be re šetše re le 3 and then so ngwanyana o one wa ntšhalang ka morago o ile a tšea ke ragadi se se a papa a dula le yena ba mo hlokomela from bonyaneng and ke ge ore a feletša a dutše le mme a feletša a dutše le ragadi is because tate na a sa nyake re tla ka mo go mme la ekwešiša and then be e feletša gore kao fela ga rena re šala re le Venda mme o tla a na nnoši ka mo o fitlhela mo ngwana bore re šetše re bona bophelo bole bo leng ka kwa bo sa tšwa bo re tshwara ga botse dane if nkabe mme a le gona mo gaufi okay so be e feletša re šiana go šala 2 kwa morago o e tla 1 ka mo and then therefore after those 2 ye šetšeng ka kwa ne le nna le kgaetšela kwa ntšhalang ka morago o monyane na šetša le ka mo a diragala gore mo go nna le kgaetšedi a thoma nna pele o tlo tloga ka kwa ke tla ka mo ke kwa jwale di šetše di fiša ka nnete ya so le nna ka re ka mokgwa mme a tswileng ka gona ke bone e re before di tlo diragala go bore ke šetše ke rileng ke gatogile ene ka nnete ke ge ke tlo gatoga ke tlo tla ka mo ke tlo dula le mme ka mo ke dutše le mme tekano ya 10 to 15 years ke ntse ke ne mme re totobišana gona ka mokgwa o fitlhela ke o nyaka mmereko thomelo bereka ke sene 17 years ke thomo bereka and then e le tshokolo ya so o tsamaya ga ka ke tsamaile ko nyaka mmereko ra ba ra tloga mo ga be re dula ga bomme ra tloga bomme ra o nyaka stene plekeng ba re ke kgomontša mafiša ra reka re DP mo re dutše tekana 2 years therefore mme a tla tšwa o kry-a molekano wa gage mo ba tswa bo feletša ba dula kwaga from kwaga nna be ke bereka Rustenburg le gore o tlile jwang gore ke feletše ke tlogetse mmereko wa Rustenburg nka se le botse ke no resigna fela so ka boa ka tla gae ke dutše gae 2 years after 2 years ka ko bereka dipolaseng ke berekile 4 years le gona ka resign ka boa gae o boa ga ka gae ka ko dula le mme ke dutše le mme amsho 2 years and then mo be re dutše gona vele le nna be ke bone gore ka mokgwa re dutšeng ka gona ntato a dutšeng le mme be re kwana o ka mokgwa le ena ne ba ntse ba kwana le mme but ile re ntse re iya ke ge o šatlo o e ba le kwano yela ke ba kry-ile ba ntse ba kwana ka gona yena le mme le le kgarebetšela tše dingwe so ka decide ka ba ka botšame ka re wa tsore ke mme e le ka mokgwa o ka ba jwang ge e be nna ke tšwa ke ilo nyaka Stan at least le ge le lena le tsebo gore ka mo maybe wa fiša le tla kgona go tšhabela ka mo awa ka nnete ke ge ke tlo tšwa le ena mme re kukana re ilo nyaka Stan ra feletša re se kry-ile mo Slovo re dutše Slovo mme a sa dula gona kwa kwaga so o fitlhela mo ana bore taba tša mme le motho o na dula le yena di a hlakahlakana ene ka mokgwa di hlakahlakana ka gona di šala di ba riang di ba ragela ko ntle e di ba ragela ko ntle da ba ragela gore ba feletše bo riang bo dula moqašong so ka lwa ka maatla le dikgaetšedi tša gore at least bonnyane bo re bo swarago re kgone go kokotletšanyana re foromeng re age 1 room or 2 room gore ba kgone riang o shifta ka kwa ba leng gona ba tle ba dule ka mo awa ka nnete taba ile a feletše ebile gona ka mokgwa ba tšwa ka kua ra boa
ka mokana rona ra tla ra dula kwaga so e ntse re dutse mo kwaga mo mtete mo o dula re dutse but be re se ra dula ka moka re feletse ka rone wo mongwe na le ba ithuba ba banyana ne ba shetse ba bereka o mongwe bereka Shoprite o mongwe bereka kae ka mo dipolaseng so e re tshwanetse re tle maybe let me say re boe re dule fase like jaaka bana ba motswadi le motswadi re bolele tabo re kwane ai ye ne e sa be gona ka re dano re tle re dule nkampano mongwe jwale a tšee sa gage a ye mo a ka shooting gona or o mongwe a tšee sa gage a ye mo a berekang gona so re feletša re sa tlo o ba le kwano ka mo lapeng o fitlhela le gong jwale o se ne kwano ka mogwele mme a ntse a bolela gore a one kwano so ka mokgo e leng ka gona ntate ka kapa le ntate Moremi taba tša mme tsona a ke gane di re tswalela le channel le ka mokgo nna ke bonang ka gona why ke re di re tswalela le channel nna ke motho wa matsogo ke bereka ka matsogo ke bereka ka maraga mara ka mokgo ke berekang ka gona a e gona ntheng na gore maybe nka e šupa ka šile ntho ela ke rekile ka tšhelete be ke bereka ka mamang ka mole e ke e swere ke kgone go swara 10 to 15,000 ore ke dirileng ka yona nka se le botse ke kgone go tshwara more than ore ke dirileng ka yona nka se le botse ore ke feletša ke bolela so because mama ke kula tshwantšha taba ya dikotsi mo bophelong ke flogile dikotsi tše 4 di-accident di pedi accident di tharo and then ye one ke ya stroke mapele wa rra tše tharo ke tša dikoloi and then ya bo 4 ya bo 4 ke stroke o stroke o ya ke ile ka re ke sa bereka gona kwa Rustenburg ke founela mme ke mmotša ke re mme ke tlo tla ka gae mme a thabile ke ne ngwanyana o be ke dula le yena re ne ngwana so ne ba senke ba bone ngwana ne letšatši lena bore maybe le nna ke re ke o ba thabiša ke ba bontšhe ngwana ra fitlha ra ka gae re fitlha ka gae re ntse re dutše ba ntse ba ke enwa jo letšatši leo a ka nwa ke no fitlha ka no reka khoto tše pedi ka tsamaya le tšona ka lapeng ka fitlha ka dula fase ra dumedišana ga thabiwa ga ba monate so ke ile ka re ke dutše ke no kwa di-voice and di-voice tše ka mokgwa di tlang ka gona ke a di tseba and di bolele gore e mona gale re ntse re o emetše man nko a re tsamaye gore betha ka nako so di-voice tšela di ntse di tla ke tlhalosetša bo mme le magogo ke re wa tse gore ke mama go ne di-voice ane batho ba šiba ke a ba bonene ba eme o lebana le nna so bo mme le bogogo ba itla ba re lebelela mo nna ke lebeletšeng gona a ba bone batho ba mara nna ke a ba bona batho bao ke a ba botša ke latse gore keng batho ba ebile ba re ba ntlogela so e re ke ba šale morago ke bone gore o iwa kae tate ka kapa ntate Moremi story se ke se bolelago modimo le badimo ba phela ore ke nametše jwang transformer nka se le botse pale ya motlhagase nka se le botse ke dipone ke šetše ke eme ka maoto godimo ga transform ga transform ke tshwanetse gore ke tshware thapo tšela tša diterata motlhagase dane gore o mpethe o ntšhentšhe a zanka wa e dira ntwa mogotong o mpethile ka boela back to kwa fase ke o fitlha kwa fase ka kry-a mme a dutše fase a nabile maoto ka wela mo gare ga maoto a gage ke iko ka re monagano wa boa ke tlo bula mahlo šetše ke bone jwale o šetše setšhaba maphodisa ke a mantši e le hlakahlakano so o phafoga ke phafogile ke le ka leseleng banghakile ka lehaka boy ke bona kore ke thomo bona motho ro ke motho ka re ka nako ele be ke sa mone ro ke motho wa be ke betha fela ke feta fela gore o tsebe gore o marathon no ka seng swara ene le tšatši leo ba thušitše ke terata ka gore be ke tšhabela ka sekgweng ka fihla ka thula terata
ka wela fase ke ge ba tlo ntshwara. Mm. So ye nngwe ya koloi Mm. be ke etswa le gona ke etswa ke le mmerekong, mama a dula morarela. So ka ema mola toropong Mabololo, le gore be ke domile ke eng gore ke fatlhegile ke eng nka se le botse, di-taxi di a bata fela ke ntse ke tshwere merwalo so. Ke eme mo ba nametša mo ke sa tsene ka mo taxing, di-taxi di a bata fela. Di a kose gore o riegileng ke o haika. Ka thewa ko haika, mola ke haikile koloi tsamaya le nna gabotse awa. Šile ebile e fologa sekontiri tsena ka 7 start. E tsena ka 7 starter mo graveleng e gore e kgagontšha 7 starter e lebantšha ka morarela. Koloi ya ntšhia moo, ke dutše ka mo morago. Ba ile ba re ba change-a ya itea bumpera ka ya godimo, e ke tlo boa koloi la kgale sepetše ka ya fase. Batho ba tšo jika ba le morarela ba tlo nyakana le nna jwale, ba nkry-a ke šampane ke rapeletše mo fase. Luckily a bore a ona mona bore ke thogegileng gona, ka feletša ke fihlile gae. Awa no bothata ka ba tlhalosetše ape ke kopa le bothata bo solo awa ba ndira ka mokgwa ba ndirang ka gona. And then ye ya strobe e diragetše mo Slovo. Before ba tlo huduga ka mokana bona ba tlo dula mola Slovo, be ke dula ke ne ke nnoši mola Slovo. Ke thomile Stanisela ke nnoši, mara before re tlo gola ke golile le yena mme. Aya one bothata ke ile ka re ke dutše maybe after 1 year ke thomo tsebišana le nno re awa nna ke motho wa bereka so, ke bereka ka matsogo, ke aga ke a rofela. Awa no bothata ke no itea ke strobe ka šašarekana ntate Moremi le ntate Kakapa. Mo leotong be ke gata ka leside, omiki ore ke tle ke e sware ka mo, be ke tshwanetse gore ke tšee letsogo le tle mo ke kgone go fa ka komiki mo ke kgone go nwa metsi. Ba ntsamaiša mo ba ntsamaišang gona go fitlhela ke tlo ba gabotse. And then e ya bofelo e ke ya kotsi ya malobanyane e diragetšego ke tsamaya ka baesekele. Ke tswile mo ke re ke ya pleke ba re ke ga Phahla, a ka e fitlha le ga Phahla eo. Ke no re ke feta mola injection ya go ya ST CN Mahlangu, kore mola gore o diregetšeng a ke tsebe ka gore ke no bone ebile ke šetše ke fofa godimo, ore ke tlogele baesekele a e tswe mo go nna. Baesekele la ke fofile le yone o fitlhela ke owa le yona fase ya jika, a bore ka re ene crate ela ke ge e tlile ka mo pele o ka re jwa le šetše dirile manakana le ka mo morago, ka phafoga ke le sepetlele. Luckily a bore a ona mona bore ke robegileng gona. Ya re šaletše ke 22 minutes fela gore re tšhaišeng. Mathata a lena a bophelo a jwale ka movie wo e leng gore ge motho a o bogetše movie wo o tla o bogela a le emotional. Mma gore na o bile le leeto la bophelo le bohloko, go gongwe o be a tetahlela, go gongwe a lahlela ke di-decision tša batswadi ba gage. Go nna le dula Slovo, ke ga mang mo le dulang? Ke ga rena, ke ga mme gabotse ka mo go re thomile Stanisela ka gona, re no re ka gore ga ona mo a ka te fitlhang gona. And then wena o dula kae? Ke dula Moteti. O tswile ka mola lapeng mola Stanisela le senyakileng le ba babedi. Thobela. Mme o bolela gore ga a kwešiše le go tseba gore na why o tswile, o ntšhitše keng ka lapeng la geno? Ke ge ke tlo boela mola morago a re a one kutlwano ka lapeng. Ke ne motho ke tshaišana le go ke dula le yena wa mme, re ne bana ba babedi. Be ke re ke se gona like ke tsogile fro ke ile matsogong ka mogo ke tsogang ka gona, he ke tlo boa ke kwe di kgagano. So dipolelo tše
e ke tlo dula fase ke re ke a nyakišiša ke a botšišiša ko wena motho o ke lona le yena ka ntlong a ke re nka se namba ka no namba ka ketima ka re mme kgane o rea so tshwanetse ke dule fase le a kgane mokgekolo o reaga jwang kgane wa mehle le mehle ke tsena wena o changile wa bolela awa gape mama gago le dikgaetšedi tša gago ba rea ntho gore ao and then so ke bona bothata na nambile tshele yana ba feletse e rileng e tsegole mowe kgaetšedi tša ka le mokgomagadi a ba noša le metsi wa e bona okay warra thobela moroka o boletse gabotse kua moragonyana gore le ka se tsogile le lokile le ka se tsogile and le ka se tsogile le lokile gopola gore mme le mosadi wo mongwe ba be ba tlhakanetse monna ba dula ka ntlong e teng mme o boletse gore tate ba etla mafelelo a kgwedi ge tate a etla kgwedi e re a tseba gore o tlela ka mola ka moreng ela nka se re ka kua ntlong ela ka gore ntlo be ile teng tate ge a etla ke mafelelo a kgwedi o tlela ka mola ka moreng ela go fitlhela a boela morago kgwedi e tlang a etla o tlela ka kua go fitlhela a boela morago ntate Moremi o bontšhitše ntongwe ya gore batho ge e le ba babedi e le basadi ba ka se dule ka ntlong e tee ba kwana ene le ge o mongwe a ka dula kua o mongwe a dula kua ga go ne gore go ka tsoga go bile le kwano ka baka la gore go hlakanela motho ga se nke go no ba bose mo mothong ngwana ke ngwana ge tata ga a tlile o no kitimela ko go tata ge tata ge o tlile le dipompong kana ngwano ga a kitimela kua go tatage o kitimela ka kamoreng ya mme o la e leng gore tate ga a tlela mmage mme o sepetse a ekwa tšedi ba bang a tsamaya a le tlogela morago potšišo ko gore le be le šetse gona ka mo ntlong yeo mma lena a tsamaileng a e tlogela le mosadi o mongwe le mosadi a tatago lena and then go ya ka lena le nagana gore ka baka la gore mosadi ola o be a sa rate mmago lena ka baka la gore ba be ba tlhakanetse monna ba ne le lehloyo la tlhakanelo le nagana gore mosadi ola o be a ka le ratela dilo tše botse a sa rate mmago lena ga go kgonagale go jwale warra o buile ka keno ge o buile ka keno o berekiša sefane sa tatago o berekiša sefane sa tatago Moremi o botšišitše potšišo gore ge mokgekolo a hlokofala lo mmolokela kae ya jema o botšišitše potšišo gore na wena go sasa ka baka la gore o ne kgarebe le bana ba babedi ge o ka re o nyaka o nyala kgarebela o nyalla ko kae ga o tsebe le wena o phonyoga di-accident tše e leng gore ga di make sense o aparetše ke ntongwe ye e reng go wena e reng o swanetše o ye tronkong goba o bolae ke batho ka baka la gore dilo di diragale o sa tepone go kotsi nagana ge o phapharega o šetše o swara metlakase ka matsogo motlakase wa bolaya o fulugile kua motlakaseng o go terapile wa boela fase go fitla mo fase mo o lwa le batho ka baka la gore o paletse ko go bolaya ke motlakase jwale swantse o bolae ke batho wa ekwa o bitša ke batho ba ke e leng gore ba bona ko wena o nnoši ba ga ba bone le ge ba re ya go tlogela reye ga o re ka gore ba bone ba bona ke nna ke nnoši ga ke ebile o kgona go ba botsa gore no ke tsamaya le bona ke bone gore na re tla felela kae wa tšhaba o thiba ke terata o tšhabile o thibile ke terata o lwele le batho o thutše ke koloi ka paesekela gore o tlogele paesekela ye kore o e kakaretše moroka mathata a batho ba ba tlo thušega mara go tlo ba sempolo ya ba tlo thušega ga go tlo ba bonolo lebaka ke gore malome ka kapa go senyegile go tloga go mma go sesi go mma go mama ka mola mma go mama dilo di senyegile go yena bona mma go mama o hladile mama o hladile akere
mama ga a fetša thwaso re a bua mama o nyakile nyalo la bobedi le lona le padile o wagile motse ge re ya mo motseng o gore re tlo go bala gore o nyakile le mang le monno o mongwe ke ga mang ka mola monno o beile wa ga mang yena mama beile wa ga Nyalungu kua sefane sa kua Vendex sa ga mang Thobakale Nyalungu Malesa ke godimo ga gago di letse tharo a se bo a bala ga gago ke Nyalungu ka mo ke Thobakale kua ke Malesa kua Malesa ye le yona ke ya ga bo papa gwa ke ya ga bo monna o ba nyetše mmago ke ya bo mmago nyetšwe gape mmago bona mmago nyetšwe ka dikgomo le dipudi a tlogela nyalo lela a ya go nyaka papa go lena wa madi ke ga ke ba ga mang ka moo mmago le yena o robetše a lefaneng tše tharo ke Baloi ke Malesa monna go nyala ka dipudi kwa ga mang kwa ga Moraka ke wena le kono o fanetše tharo Nyalungu le re ke mang Thobakale Malesa o fanentše tharo gore ntate Moremi ke sa le tsene ganong a o ko kereng le nna ke gona ke thomang go bona gore nka se fole malwetse a ka se fole because bophelo bo hlakahlakane jwale mama bona a ke go fe maele re nyaka gore o fole gone jwale gore o fole re swanetše re boele morago re ye go nyaka fane ya maleba ye wena o swanetšego go tsena go yona wa ikwešiša mmago o be a nyetšwe ka lenyalo la go felelela le ge e be se a nyalana le papa go wa madi monno a nyetše mmago ka lenyalo la go felelela o na le right ya go fa bana sefane ke ba gage wa ikwešiša gore go na le gore o bitše ka fane ya ga Malesa kampane o tšo o bitša ka fane ye mmago a beng a nyetše go yona gobane ge o bitša ka fane ya gabo mmago mmaga a nyetšwe ntola ka bo yona e tsotša tlhakatlhakano medimong gore why ngwano yena a boela morago mola mmaga a nyetšwe faneng tša ga Mokete a o ko ke rialo ntate Moremi ke re mmaka a senka e ba bonnete for mo go baneng ba gage ka gobane ka moka ka mo lapeng a gone ngwano a ileng a motšeiša pasa ya ba sefane sa maleba ka moka e no ba re no lesa ka moka le ditlogolwana ke no ba lesa le ditlogotlogolwana e no ba lesa jale ke tabe o bona o le bolaile mmago deswelelo tša lena di no lesa ka mokana ga tšone ya ba manyalo a no lesa kore nto le yena o lisitše lenyalong le yena o lisitše le golle kore wa e bona le bana šiba bona ba sa ne tlhompho so lena le nyaka ke ntho re e bitšang gore ke phekolo ya meropa le a e hloka mama ene phekolo ya meropa wena o nonnoši ka se go thuše e nyaka o bitše bana ba geno e nyaka o bitše mokgalabo wa gago tene le yena a tle re lokiše taba bana ba gape bona phekolong ya meropa re tla be re yala go lokiša fane ya bana ba papa go bana ba go nyetše go mo tlogela kgomo tša gage di a kae ene go ntse le bone le o mongwe o ntšhitše bonnyane yena Nyalungu a ntšha selo wa bona gore o dutše le wena a nannoši ene wena o bo o lla gore wa ngwana gago a ka ya go dula le monna ntšhitše 10,000 wa bona gore ngwana o la gago sa go phadile ene ngwana ga a ka lemoga gore mmaga o ne phošo go sa ka se tlhosa mogale so meropa e tla re thuša mabapi le tabeng ya ga bo mmago le lapa la mmago go tloga ga bo mmago go ya lapeng la mmago go fihla lapeng la gago go fihla lapeng la bana ba gago go fihla magading a le ngwana gago a dirileng a ntšheditšeng ka lapeng la mmane a swanetšeng ke ba ntšheditše lapeng le e leng gore ke la mang ke la gago bophelong ba abuti o di bone ene go bontšha gore o sa tlo di bona go bontšha gore abuti o sa tlo di bona so bophelo ba abuti a bo gabotse re ya go bophelo ba sese le grade 6
le šetše le hlaba mme ka thipa 13 years šetše mme a palela ko go robala šetše ya motšhaba wena mara sese gabotse o tekemišeditše mo bophelong o nyaka go bang go gola mo nko nka dime mo ganyana o nyaka go bang go gola mo Ka ba Dr. Pimples. doctor eng Pimples. tšwela re kwane monna Dr. Pimples o tlo ba doctor buang monna o omanya mama monna gape re tlo tšhaba go ka gore hei re tlo kry-a diokapi mo mos o ile a mo kgopela tshwarelo mama o ka sehlo moroga gape sekolong o attenda gabotse a o tshwenye matitšhere a ba lle ka yena mama a sekolong gona a ba lle ka ena dilo tse di no tšhintšha ga a tsena ka gate ga a thoma le ka mo gae gona ebile a gore a dule ka gae o ra gore wa go emelela ga a boa sekolong fela a hlobola a ka re ke a tswa o a tswa ebile ka se mo thibelo tsa šalo re ka re bontle o ile ya e remareme mong ke letleleng ka dimeng yena metsotswananyana malome ka kapa nna ke tlo ba thuša ke tla ba riela ditaelo and then ke tla ba fa date ya meropa and then wena a ko go fe Dr. Pimples ka mo o bolele le yena a buti a re lokišeng dilo nako e sa dumela re šaletše ke nyane a re e berekišeng gabotse nako e šetšeng and then mme a tla kgone go loka mme mmele wa gago wa ba jwa ntle le tšetša manyalo ntle le tšetša badimo lokiša mmele o loke o be gabotse ka lebaka la gore go o ka se itukiše dilo tša gago ga di tlo loka and-e ntongwe ke nyakang go go botša yona ge modimo ga ka go gopola o bakela bana ba gago bothata gobane ga ba tsebe gore ba tlo go iša kae ene ge o ka se tlhokomele gona kua venda o tšhabileng ke bona ba tlo go iša gona ke ra le bona ntate ka moremi ke šikenya hlogo family ya gešo e thata kore ga nyo le kono tukuka ke le one mare le bona sora ba ne mathata mare ke batho ba le ba dikgang tše dingwe le bona no wa tsamama nna ge ke thuša batho matšatši a ke dirang a ke gapeletše motho thušo and-e motho re ya mmotša taba e šale le yena gore o tla e pheta ka bo 2030 ke tša gage rena re nyaka go tšwela pele ge re ka re ba bitša meropeng ba setle ga re tlo ema ka gore ga ba gona fela ge lentšo le fihlile go bona go kaone go na le gore go sa ba re wa e be le sa re botse o nkwešiša jwale ke nyaka gore ba tsebe e be bona ge ba sa tle mogala wa gago sa phela ne mmitše le yena a tla re botse gore ga botse yena a ke wena re kwele story sa gago re ko gore yena story sa gage se reng le yena ke sa tsebe re tlano no ga ka setle le yena a ne bothata a bute ya ka re for no mo na berekela ona ba mchiftila a sa bereka ka mo o šetše a berekela ba re ke kae pela ga Johannesburg ebile ko lebetše pleke so ke no ba ke sa tsebe gore a ka kgona go tla ka kono ka re le o tla ka mo hatle o ba tla mo ka January tlabe go neng ka January boro ba tla ba mfile leaf jwale wa gore go ya venda o tla ba boa ga pa bela back to mmereko o mara this site o kgona go tla tlo tseba re le dula kae o ka nako a sa bereka mo ya yena na e tla mo slovo a tlo re checka o sene bothata and then so for no more around ha sa le gona and then ge a be a itla slovo o be a itla then ga a tlile a lebellana jwang le mama e bontšha e le monna le mosadi yeah the way ka mokgong ka no re ile ba gola ka gona vele yes ne bontšho re ke monna le mosadi ke bolela ka lebaka la gore a se mthona gore maybe a kana a tlilo re checka kore a dutse maybe nakonyana ba qoqa ke motho lena bore o phela ntse a jagile wa bona a tlile ka kwa gae wa dula le wa o ne mosadi o mong gape yo mo ba re ke kae o ne mosadi Orlo o ne mosadi Maphotla o ne mosadi Venda na ke tšhabileng yena ka mo ko wena ka mo ke nna ga botse le 4 be re le 6 e ba o hlokofetse ma gore na le wena o ka re wa tlalletša a wa nna be ke lwa mathomo a nyaka o mong o hlokofetse
aga a tla nyaka o mongwe gane jalo o šaletše ke bokae Ke ke three. maphotle ke o šaletše ke 3 ke 4 Four wa ka mo. kgobokwane a ke motsebe nna wane ngwana wa ngwanyana le nna a ke motsebe tlogela monno wa modimo a re kwaneng moroka wa leeletša mma gore na o ya go bitša bageno wa ba botša gore moremi wa ba kgopela go tla go lokiša mathata e seng a gago ya mathata a kgoro ya ga bobona thobela ka gore nto ke ikwišang ko gore go ntwa le bakano ba bona o ka re ba phela monate and then go a diragala gore le bona ba kano ba sa phele monate and then kua pelenyana a kere mathata ke gape mathata a kgoro a go swane le ge ba re ke mathata a ka mathata ge e le a kgoro a tlo o tshwenya batho ka moka so yona nto eo mmago a e dirileng bošaedi bo mmago a bo dirileng bo tlo o tshwenya tšhika ya gage ka moka ga yona so ba kgopele wa tlileng o tlile wa seng a tla mara ba re ge le kry-a thušo ba dutše ba dule ba tseba gore na go diragala eng o tla be o thibela taba ya gore motho a se ka a tla re go sa ga a bona wena o loka kapa bana ba gago ba loka tša gage di mopetela a tla re ba di thušitše ba nnoši mola mathata e beile a rena ka moka botša motho mongwe le o mongwe wo o sa boledišaneng le yena o mo romela SMS molaetša o fitlhe le batho ka moka gore moremi wa re kgopela o nyaka gore thuša godimo ga mathata a 1 2 3 4 wa tlileng o tlile wa ganneng o ganne and then ba ba tlileng ba kgwetša thušo ba dutše gona ka mokgwa ba dutšeng ka gona a kere Dr. Pimple a ko go botse ngwanaka ne wa bona mo bophelong o ka no hlalefa wa hlalefa ko strateng wa hlalefisha ke dibuka wa hlalefisha keng mara o ka se tsogile o bile clever o ka se tsogile o hlalefile mahlale a wa gago a dibuka ko strateng a feta bohlale ba mmeo e ka ba o tsena ke di-adolescent di tlo go tshwenya ngwanaka batho ba o ba kgahlišang ge ba fitla ka magang a bona ba hlompha bo mma go bona ba reta wena go o telela mmago ke bana ba bantšhi kudu ba ba tlhokofaletšeng ke batswadi ba bona ge ba bolela ka batswadi ba bona ba šupa mabitla mmago o sa phela sho e ka no be le sekoka go ya ka wena e ka no be a se ne mogola go ya ka lena le bana ba ga le ka no be le moahlola ka diphoso tša gage mara diphoso tše a di dirileng ke tša gage a se tša lena so ge e ka ba le no motella le monyatša ebile le mokweša bohloko godimo ga bohloko bo a bokweleng le bo a bokwang gone jwale le tlo te tshola strata a senke se no swarela motho dilo tše botse ene ge e ka ba bašimanyana ba e leng gore o ema le bona dikhoneng ba go botsa re ba go rata ba diang ditšhomi tšeo tlhetlang le tšona le gapišana mogofe wena o hlakiša mmago mola bona ba hlompha bo mmago bona ngwanaka o tlo te tshola o sa lo monyane thata gore ge mmago a bolela o ka tlo o gapana le ena ka matsogo o mo fetola ebile o mo topela dithipa wena o sa lo monyane thata ene o tlo o gola o tlo ba kgarebe o tlo ba mosadi nto ngwe le ngwe ye o e diang mmago e etla go wena a ke go sasa o tlo ba motswadi e etla kgahliša lefase le ka mmago ba go rete ba re wena o ebile o skhokhonyana o eng tšatši le lengwe ngwanaka o tlo mo gopola mokgekolong tšatši le lengwe o tlo mo gopola a gone nto e botse ya go hlompha mokama kore go ena le gore batho ba go solle gore o roga mmago o fetolana le mmago ka mara ba go solle gore wa ya bolela le wena o tsamaya so tsena sekolo o hlomphe mmago a ntše a se ne mogola go ya ka wena o bohlokwa mokgekolong o bohlokwa thata tšea botlevana bo ba ga ngwana ka bobele ka thoko o be ngwana ka gae o hlokomele dibuka o hlomphe batswadi e reme moroka nna a ke go leboge malome ka kapa o go kwele magagešo ka weekend ye re bina mpheleng ga ke lepota ne ga lepota
re tlo thoma ka 10 go sasa re berekela ka Groblersdal ba ba nyakang go dira ditaelo ba ka tla ka gae ditaelo di gona ba tlo phethelwa magagešo ke lebogile kudu thego ya lena ya ka mehla le matšatši sesi thipa a se ya go hlaba motho ke ya go segelela nama le go sega marotho nkwela kere